Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manino, le taeao totoa, taeao matagofie o le aso Lulu, aso 20 o Aperila 2022, faaopoopo e le Atua i le soifua le mamalu o le atunuu, le suisuga i faafeagaiga, auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua, ia aemaise le paia o aiga ma tama, o tama ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise foi le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. I le agaga faaaloalo e fia faatalofa foi i le maleifua mai le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa ma lana Masiofo, ia aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, le Susuga i le Afioga i le Taitai o le Itu e HRPP, puipuia aia tatau a tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ia aemaise foi o tupu ma tamalii o lo o lagolagoina lea Vaega Faaupufai. Le faagaloina le tapuaiga a tama ma tina matutua, le aosinasina si o tatou atunuu, o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i aso uma. Faafetai le tapuaiga mamalu e iu manuia ai tiute ma faiva. Malo foi le onosai i le soifua matua o lo o i ai outou, aemaise foi e o lo o feagai pea ma tiga o le tino. Le tapuaiga a le Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, faapea foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, Savelio ma le Sailivao ma le faletua ia Peresitene, foi le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, Miti Edward, tina matua ia Aolele Matapula, tama matua ia Saipelekome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika, malo le soifua manuia Tesia, pea foi le tama matua ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, tina ia ia Asovale Faalavaau, malo le soifua manuia Asovale, pea foi le tama ia Papalii Tele Tago, tina matua ia Siliua Vaasila, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga a o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, lau Susuga Sione Tau Leota, ia faapea foi tama matua ia Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Trish Lemusu Esera ma le aiga alii, tama matua ia Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, Manualii Aso Fa, foi ia Tauvao Rivo, tama matua ia Pitone, Tauvao Esekia, ia Taatiti Moki Siota Mafuta mai Apia Papaloloa i Vailima, Asuelu, Mati Malagaoma, Tausini ma le faletua ia Upu, tina matua ia Faamaluaii Maria Akiau, pea foi le afioga ia Amituanai Simati ma le faletua ia Akenesi Toomata, Vaitovi Filemoni Asomua Pesamino Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo, Sione Haitang, Motu Elia, Fatialofa Pouvi, Poloma Branch, Aso Lupe Pesamino, Pouono Tala, Ulalia Niupulusu Leo, manuia galuega o lenei taeao uso, Sala Pesamino, Vui Niko Lauofo ma le faletua, Fafagu Lealamisa, ia aemaise foi le agaga faaaloalo e faatalofa i le susuga i le Aoao Maiava Esau ma le faletua ia Upulasu Mauava, Paula Banks, Solomona Solomona, e faapea foi Faiupu Tuilaepa Lupe Lealofi. Malo soifua manuia i lau Susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, lau Afioga Laufili Malama Comments, Malolagi Aiaimuloau, Futi Ioane Mikaele na mafuta mai Samoa, aemaise foi ia Palepa Mulipola mafuta mai Samoa. Malo lava le onosai, ia malo foi le maleifua mai i lenei taeao matagofie. Ia, pese lea, ia e ta atu ma outou, ia aua foi le tatou faafetai i le Atua ona o lenei taeao matagofie ua ia faaopoopo i le soifua o le mamalu o le atunuu aemaise foi so matou ola, tatou toe fesagai ai i luga o nei mea mapuepue fai mai ai ia Petelo. A o le pese lea ma outou. Ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, aua foi le tau amataina o le tatou polokalame i lenei taeao ma le tatou mafutaga masani. Faatalofa atu le agaga faaaloalo mo i latou uma o lo o faatalofa mai i luga o le api o foliga, ia i le faletua ia Afia Feagai Tuifaasisina, faafetai le faatalofa faaaloalo mai i lenei taeao fou, faapea foi Sara Fili Leapaga, ia viia le Atua. Selesa Iefata, faafetai, faatalofa atu i tausala o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, faapea le aoao fesoasoani ia Toleafoa ma le inisinia, ia aemaise foi le mamalu o le au faafogafoga i lenei polokalame, viia le Atua. Ia faafetai Selesa le faatalofa mai. Timu Auvaa Tito, top of the morning, beautiful tausala, tole, pea foi Toleafoa Michael, Toleafoa ma Ataata Noa, waking up with the best program on air. Good morning to all our wonderful listeners Manuia le polokalame, love, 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 ia mai ia Timu Auvaa Tito, faafetai, faafeiloai faaaloalo mai, ua le gata foi i le aufaigaluega, ia a faapena foi ona faafeiloai atu Timu i le mamalu o le au faalogologo i lenei taeao fou. Ia, viia le Atua, faafetai. Sina Burton, faafetai, faatalofa faaaloalo mai. Kinstima Kay, ia viia le Atua i lenei taeao, faafetai mo le faatalofa. Sandra Tinei Tali, ia viia le Atua, good morning, good morning Maota o Viiga. Lenei taeao matagofie, manuia lava le polokalame ia outou afioga, ia faafetai Sandra. Lofi Tulouna, faatalofa atu i le maleifua mai show i luga o le i lua afioga Toleafoa aemaise le susuga ia Ainuu, malo le faamalosi i lenei taeao. Ia ou te faatalofa atu i le mamalu o le polokalame, manuia lenei aso. Ou te faatalofa atu i Nelson Niu Sila, faafetai tele lava Lofi Tulouna le faatalofa mai te aufaigaluega aemaise foi le mamalu o le tatou au faafogafoga. Nari morning lau Afioga i le Tausala, Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, viia le Alii i lenei taeao ua tatou aulia manuia mai Lona agalelei, manuia galuega o lua feagai ai, God bless. Ia faafetai lava Nai, ia pea foi Joe Lui, lea ua faatalofa mai foi i le Maota Samoa, viiga o le Atua. Nancy Paul, taeao manuia i lua afioga, Toleafoa Ainuu, faafetai mo lenei taeao fou, ia viia le Atua. Faafetai i le Atua Nancy, tatou feofoofotai i luga o lenei alaleo i Lona agalelei. Peter Sasa, soifua manuia i tou afioga, manuia le polokalame i lenei taeao, mafuta atu i Nukualofa, oi talofa e. Ia, viia le Atua Peter, ia manuia foi le aumau ai i na atunuu. Queen Meti, taeao manuia Ainuu ma Toleafoa, ia manuia foi lenei aso Queenie. Pea foi Felise Ioane, soifua manuia lau susuga Ainuu, afioga Toleafoa, manuia le polokalame faagasolo o lenei taeao fou. Ia, faavae o le saolotoga, soifua manuia le maleifua mai i lenei aso, faaopoopo i tatou ola, viia lo tatou Tama o i le lagi i ana faamanuiaga le mavae mo i tatou ana fanau, e aga ma sese, ia fesoasoani mai le agaga i le faasoa o lenei aso. Ia, viia le Atua Faavae, faafetai foi mafuta mai Julia, ia faatalofa mai foi i le tatou polokalame. Vaelua, faafetai le faatalofa mai Livingstone Auelua, ia good morning Maria, soifua manuia i lenei taeao. Maota o Viiga, manuia le polokalame, ia manuia foi lou aso. Eseta Laulu, faafetai i le mafuta mai, pea foi Venisine Arieta, faafetai lava le faatalofa faaaloalo mai i le tatou polokalame i lenei taeao Toleafoa. Ia, pau lena o le matou au tusitusi lea ua mafuta mai i lenei taeao. A o le agaga faaaloalo Toleafoa. I. Te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, se i vaeane le... Ia o lea foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, se i vaeane le fetalaiga i le Lauulu o le Taulauniu, ia a o le fetalaiga foi i le Tupaiiloa, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio nei. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao Toleafoa, faaopoopo e le Atua i lenei aso i le faitauaofai o aso o le tatou ola. Ia, malo le tautua atunuu, malo foi le soifua manuia. Ia, malo foi le saunoa i lau susuga Ainuu, lau Afioga foi i le Tamaitai o le Maota i lenei taeao matagofie. Ia, o lea foi ua tatou toe fetoai foi ma le fou o le Atua. Ioe. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Lea na ou faalogo atu o faatalofa mai foi se tasi o tatou paaga mai o i Nukualofa. Ioe. Ia, malo lelei, ia Tamasii. O le manatu maualuga lava Ainuu i lenei taeao. Ia, e le mafai lava ona aveese le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Pei ia tatou o se aiga, ia tatou foi o le mafutaga foi i luga o le tatou upega tafailagi, le afifio mai foi o tupu ma ee, o augafaapae ma mamalu o le atunuu, faapena ona sagisagi mai tatou mafuta i O le tatou polokalame, ia, e i ai le agaga maualuga foi lale, ia, e i ai foi ia le au tauemu ma tagata foi lale faapea, ia, e leai lava nisi tou polokalame, ae leai. O le agaga maualuga ua toatele ai le tatou polokalame i lo le mea lea na fetalai Iesu, e i ai se toatasi po o se toalua, ia ua ova atu pasene o le toatele o tatou i saunoaga a Iesu. Leai se aoga o le tatou i ai uma toatele, ia ae tatou te le felotoai ma le maua le agaga o le tatou faasoa ma tatou talatalanoa. Ia le agaga maualuga lava lena o le matou vasega i lenei taeao. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, le pese faatoa matou ave lou ola ia aoga. Ia faapena uma tatou mafaufauga i taeao uma lava, te ala mai lua, ae mafaufau faale-Atua pe mafaufau faale-Agaga Paia, e te maua uma le agaga lena e tasi. Mea e manaia i le talanoa i uso kerisiano, atonu e faalogologo mai foi se tagata foi lea faalotolotolua e alu le alii, te i lava e atu, ia ua afe mai. Ia, e ia e afe mai, ia faapena foi ona faagaulemalie pe a faalogo mai i le agaga o le Atua tatou talanoa. Ia, e i ai foi nisi e faafiafia, ia, pei foi la Tuifaasina, faatasi foi mai luga o le matou vasega i lenei taeao, Fia Tauvao, malo lava le usu ia te oe, ia le tuafine po o le tina foi, malo lava. Paula Banks, faatalofa atu i lau Afioga Tapaufaasina Tausala, pea foi le tatou mafutaga i lenei taeao. Ou te faatalofa atu foi ia le Taitai Sili ia Dr. Sailele Malielegaoi, le Susuga foi ia Tuilaepa o le Taitai, ia o le best leader, faatalofa lena ma le auga faapae le tatou polokalame mai o i Christchurch, Paula Banks, faapea foi tamaitai Tina Taiana, le tatou sui mai Wellington, good morning Toleafoa mai Niu, malo le soifua i lua afioga, malo foi le usu. Ia manuia foi le tatou polokalame i lenei aso, viia le Alii, ese le manaia, viia le Alii, moi lelei. Amen. Ia, faapena foi ia Upulasi ma Auala le afioga i le faletua, le susuga i le Aoao, ia, manuia lava le maleifua mai Samoa, Ausetalia, lau Afioga Toleafoa Ainuu, ia aemaise le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia Atatanoa, tatou feiloai i se taimi. Sia Siono fai ma sui o le tatou polokalame i lalo i Lower Hutt, i lalo i Wellington, faapena ona faatalofa mai ia nei tamaitai, o ia lava o lo o taitaia lenei mafutaga tama matutua i lalo i Lower Hutt. Faafetai tele lava Sita le faatasi mai ma nai tama, ia malo, ia la le mafai ona laulau atu tou suafa, ia ou te iloa lelei, ou te talitonu, mea uma lava tatou te talanoa ai, ia na ona faaauala mai le Agaga Paia tatou mafuta ma outou matua. Baby Frederick, viia le Alii, faafetai tele. Ia, baby, faafetai tele le faatasi mai. Eseta Afamasaga, e le misi lava Eseta ma tatalo, faafetai Eseta. Ia, faapea foi faamalu ai. O le matou vasega lena i Nuu, mafuta ma lenei taeao matagofie. Ia talitonu, tatou maua se mafutaga lelei, ia ma faalogologo foi po o fea o i ai ni tala fou a tatou mai i Samoa, le afioga i le Ataatanoa Tesa, ia le tatou tusitala o tatou fuina lea mafuta faatasi, ia aua foi le tatou mafutaga. Ia, malo, faatalofa atu foi ia Sianava, Tevita, Kioa Sianava, lea ua mafuta mai. Faapea foi Taumoli Oscar Fano, e mafuta mai Utah. Ia pa o Vale Lafi, faafetai le mafuta mai i lenei taeao. Lisi Paea, ia faafetai le mafuta mai. Ia ae faapea mai loa ma faavae saolotoga, faafetai faapitoa atu lava i le faatalanoaga ma le susuga ia Amataga i le aso ananafi. O faavae la lea ua toe tepa i tua. Leai, o le faamanatu. Ioe, a ua le maua se taimi momoli mai le aso ananafi. Ia, mea na e le maua e le tou vasega le matou vasega. O la e faamanatu mai. Ia, malo lava, faafetai foi le faafogafoga mai i le Afioga i le alii faipule. Tele foi sona sao taua i le aso ananafi. Ia, ua leai se taimi e momoli ai outou faafetai uma i le aso ananafi, ia ae faaiia le Atua o faafetai pe afai e tele se aoga o le saunoaga a le alii faipule, ia aua foi ia tatou mafutaga. Ia, faatalofa atu ia Tasi Lauano, lea ua mafuta mai, faapea foi le Afioga ia Tagaloa Vincent Alatimu, lea ua mafuta mai foi i lenei taeao ma faatalofa mai i le tatou mafutaga. Ia, viia le Atua, ae o lea o le a ta mai se tatou pese, ia, ae tatou te le i faafogafoga foi i se malu taeao, ia po o ni mafaufauga faaleagaga o tapenaina foi e le Afioga i le Tapaau Faasisina, fesoasoani foi i le tatou aso i lenei aso. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai. Lagiina le aufaipese o le lesina o le filemu. Faatalofa atu foi i le mafuta mai Josie Leau. Faafetai tele mo le faatalofa faaaloalo. Faapea foi Lua Visesio, ia, faapea foi Rosa Ana, ia viia le Atua Rosa Ana, ia Miti Willie, faapea foi le mafuta mai Nancy Paul, ia viia le Atua Lua Visesio, faafetai i lenei taeao fou. Ia, fai mai le faatalofa a Josie Leau. Taeao manuia i lau Afioga Toleafoa Maaoenuu, faapea le Afioga i le Alii Tusitala ia Ataatanoa, aemaise le polokalame o le Maota o Viiga. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lenei taeao fou, le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia, viia le Atua, faafetai Toleafoa. Ia, manuia le malu taeao po o mafaufauga faaleagaga lenei taeao fou Toleafoa. Ia, faafetai lava mo le avanoa Ainuu. Ia, ae le i avatua foi se tatou mafaufauga, ia, po o le tulaga foi o sina tatou faasoa foi, ia, e manaia foi, o lagona lava ia faaosofiaga o le Agaga Paia e le taofia, maua lava le lagona, maua le manatu lelei, ia o mea na mai le Alii, ia tatou tufa ma fesoasoani atu foi, tou fesoasoani mai, ua lava le tou faatalofa, lava le tou faalaeiau, e maua ai foi le mafaufauga tatou te talanoa ai, o se vaega e te tusi i luga i le agaga o le Atua e fai ma faamalosiau ia i tatou uma lava. Lea foi ua vaai atu ia Cecilia Brown, good morning, ia faapea foi Taua Vai Taufua, le matuvasega nai uso ma tufaafine Ainuu, ia lea e vaai atu loa i luga se isi fou, ese lau fiafia, talitonu o lo o faapena ona alu le talaiga, tatou mafuta le agaga o le Atua, aemaise lava le tama matua ia Alofipo, ia Saimoa Peilua, ia o lo o faapena ona faatasi mai, ia manuia lava le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, a o le agaga o le faasoa, po o le agaga foi o se mafaufauga, ta mafaufau ai lava mai anapo e oo mai lenei taeao, tau inu lau ipu ti, po o le a se tatou mafaufauga. Ua tau lava le mafaufauga ma le manatu ia Aperamo, ua manatu i lenei tama o le faatuatua. O Aperamo pei ona tatou silafia, o ia o le tama o le au faatuatua. Ia ona ou manatu foi lea i le upu lea o le faatuatua, i se mea e te talitonu ai, ia aemaise lava se taeao, ia, po o se ala i malo e te mafaufau, ia, e te faia i lou olaga mo lou soifuaga. E pei la o tatou i le taimi lenei, e mafai ona ou faapeaina faapea e pei o le O Aperamo, o lana ala i malo po o le tulaga foi sa aim ai pe sa naunau ai lenei tama, ia se mafaufauga, a, le faapea o fai atu se a pea o se mafaufauga. O Aperamo, o lana lava faamoemoe sa i ai, po o lona hope, o le faamoemoe atoa naunau ai Aperamo, ia faapena o lana malaga po o lana faamoemoe ia taunuu le nuu o le folafolaga. Pei o le mea lena sa aim ai lenei tama o Aperamo, lea ua tuu ai foi e le Atua lona tuupalapala, o ia o le tama o le faatuatua. Tele nisi mea finale e faamatalaina e tusa ma le faatuatua o lenei tama, a o pei o le mea lena sa agai ai Aperamo i se talitonuga ma se mafaufauga foi a Toleafoa, sa agai lava e fia taunuu i le nuu o le folafolaga. E ave i ai lona faamoemoe e ta'i atoa i ai lana fanau ma lona aiga. O le a le mea na tupu? Ia, e le faapea lava e le i pine, na taunuu lava ma faapine ia na tulaga sa faamoemoe ai nei tama, ta'u le tama o le au faatuatua, ma o tele o tatou uma lava, ia, o le gafa Aperehama. Ia, tatou oo mai foi ia Mose, ia, o le faamoemoe foi ia sa i ai foi i lenei taitai a iloga o le Atua ia Mose mo mea o taitai. E o le faamoemoe a Mose, ia, o lana faamoemoe o le laveaiina mai o tagata le Atua mai le nofo pologa. O le faamoemoe na a Mose sa fai, lea na tatou iloa lelei, alu Mose i o i valaauina e le Atua Mose na alu alu afe talia au ma tuu atu upu i lau gutu. O le mission lena. Ia, tatou vaai i tala ia Mose, ia alu atu Mose, ia mai le latou vaega, ia, e alu atu la Mose i luga o le moku, luga o le mauga o Sinai. E alu atu la ia si toeaina e mafuta ai ma le Atua, ma mai ai lea o leo papa maafiga lea o Tulafono 10. Ia e sau Mose i lalo, ia ua fai atu foi e Isaraelu i pulenuu o le Atua, i Atua, nisi Atua, ioe, ua le lava tali. Ia, peitai ane, ia e le i oo la Mose i le nuu lea o Kanana, ia ae mea sa tupu ia Mose, ia na ona vaai lava i ai. E mafua mai, ia i ai foi ia nai mea laiti foi sa lape foi le faigamalaga, a ua i ai Mose i le taina lea o le papa, o le tala masani. Tatou vaavaai la i le tatou vaitaimi ma tulaga nei, o tatou e fiafia tele i tatou, tatou omai tatou mafuta, ia aemaise mo mea o pati ma tulaga o si o tatou atunuu. Tatou te fiafia e faaaoga tatou mafaufau tatou te talatalanoa ai, avatu se toto mai, avatu se manatu e faaleo atu, tatou te fiafia e vaai atu ua manuia se mea, ona o le a? Ona o sou faamoemoe. Tatou tatou nonofo nei i atunuu i fafo, e i ai o tatou faamoemoe mo si o tatou atunuu pele i Samoa. E faapena ia tatou te fiafia e faalogologo mafaufau po o le a se faamoemoe ua e taumafai ai. Tatou la, tatou te mai i tatou faalogologo i faiga pati. Lea foi na sau ananafi se tasi foi o sui mai le pati o le HRPP, ia le finale le ia Fuaava, Suli Malo Amataga Penina, sa tatou pena ia, sa tatou faalogologo ma le fiafia o mea manaia o mafaufauga, sasaa mai foi lona silafia, ua tuufaatasi ma le tou silafia, na tatou viia lea le Atua, le manaia o si o tatou atunuu o lo o i ai tagata atamamai. Le mea la e fai ai lau faamatalaga, o le o folafolaga o ni au faamoemoega sa i ai. Sa tatou vaavaai foi i tatou pati ananafi la, o lau mea sa aoaoina i le pati lea o le HRPP. Na faamatala lelei lava e le afioga ia Fuaava Suli Malo, Suli Malo Amataga penei, fai mai, I totonu o le Faavae, leai se vaega mai le amataga o le Faavae o lo o taatia ai ma taoto ai le aiatatau, aiatatau. Ia, o i la na ou ata ai au ma faapea, faafetai tele lava i le Afioga i le sui usufono, ua maua mai se mea ua kiliki lou ulu, ese le, ese le tofamamao o tatou tuaa sa i ai. Ia, o lona uiga, o i lea na faavae mai ai totonu o le Faavae le suafa o le HRPP, o le aiatatau o tagata. Lea ua i ai le aiatatau o tagata uma lava, e le na o le toatasi, toatele, ni faalapotopotoga. Ia na ou toe vaai lea i le Vaega Faaupufai lea o le FAST, fai mai, sa amata mai o le Faavae o le Atua Samoa ua Tasi, po o se mea faapena. Ae te ua oo i le taimi sa au ai, ua faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ona fai foi lea o latou foi aim po o se faamoemoe foi ia manuia le atunuu. Tatou faalogologo uma i folafolaga sa fai, ua le taunuu. Pei e tau avatu lea i taitai o finale o le fanau le Atua po o le nuu o le Atua ia Apeleamu, taunuu lana faamoemoega sa agai i ai. E pei e foliga mo le avagatau na a Apeleamu sa folafola, o le nuu, nuu o folafolaga. Taunuu i le nuu na valoia, nuu o le Atua. Pei o le avagatau lea a Mose sa i ai, na te aumaia le nuu o le Atua mai mea sa nofo pologa ai. O le avagatau lea a le HRPP, o le aiatatau ia saoloto tagata o le atunuu. Ia, a o le aiatatau o le vaega lea, o le afina lea, folafolaga matou te taunuu atu loa, tuu atu miliona i tou lima, tuu atu mea ia ia te outou. E le faateateaina ia ia tagata faigaluega e tumau i mea o lo o i ai. E atu faalelei le mea lea. O le a le mea ua tupu mai? E le i taunuu, e le i taunuu. Pei o i te tau ia tatou na tatou tilotilo pea ma mafaufau pea ia tatou maua le agaga ua uma ona faataumua mai e Iesu Keriso. O Iesu, o lona aim malosi po o le tulaga foi na sau Iesu pe a faatusatusa atu foi ia Aperamo ma Mose. O Iesu, na sau lava ia e maliu. Na afio mai lo tatou Alii o Iesu Keriso mai le lagi ma le faamoemoe e faaolaina tagata. Tagata uma lava e faaola, tagata le lalolagi, tagata na faia e le Atua, amata mai ia Atamu ma Eva. Se vagana se tagata e le i faia e le Atua, ia ailoga e faaolaina, a o tagata na faia e le Atua, tatou uma lava. Po o le a le lanu, po o le a le tonu tagata e te i ai, o tagata na na sau ai Iesu. Ia, tatou vaavaai la pe se tala faataitai na mai ia Aperamo, fai ana folafolaga fia taunuu, le nuu o le folafolaga, aim na po o sona faamoemoe, e faapena foi ia Mose, taunuu, alu aveese mai le nuu o le Atua mai Aikupito le mea sa nofo pologa ai, taunuu. Ia, Iesu na fia mai, lea faatoa uma ona faamanatu atu foi. Tatou fuafua lea ia tatou, tatou i si o tatou atunuu pele, tatou te mafuta i lea taeao, taeao. O le tele o folafolaga ua le taunuu, e le taunuu. Aisea? Ona e le o maua le faamoemoe ma le agaga moni o le alofa na mai le Atua. O mafaufauga ia e finale e fai e le tagata. Ae faamoemoe faatasi ma le Atua e taunuu uma lava se mea e te taumafai e fai. Aua te fuafuaina i lou poto, aua te fuafuaina i lou atamai. Fai mai la faapea le faamatalaga, tatou la ia pe finale tatou te mapu le lotu, mapu mea faalelotu, tatou te kigaina e fai lea mea, kigaina e fai lea mea o mea faalelotu, mea e finale, ia tau fai atu, ia tau faalala atu mea ia, ia pei foi la o mea nei, ia ua tau faasasa mai tatou lotu, ae tatala mo pisinisi. Ioe. O le mea la e tupu i ai, e oo ia tatou mea ia o faavaivai, tatou vaivai. E te fiu e te fai mea lelei, ae te vaai atu lava e ese foi aga o le la itu, pei e akaaka, amu mai, ma atili manaia ai lava latou, ae faaletonu ia tatou, ua oso ia tatou le agaga finagalo, oh, e fiu lava alii e fai ia mea alii e vaai atu lava alii e te le iloa, amata ona tatou fesiligia, fesiligia mea ia o faatautoga mai ia o taitai o le nuu o le Atua, e te tilotilo i ai ma toe mafaufau i ai ma faataitai. Ua amata ona oso tatou faavaivai. Aisea? Ona tatou te vaavaai atu, o le tele o le tatou faamaoni e fai le amiotonu o le Atua, tele o le faamaoni taumafai e fai mea sao, mea tonu, ae vaai atu lava e ese lava aga la e tu mai. Ua atili milionea ai lava tagata, ua atili lelei ai lava latou, ia ae faaletonu tatou. O le mafuaaga lena o auala na a le Atua. E leai se isi e mafai ona faia se mea e aunoa ma se tigaina. Ae le tiga, e le mu lau taulaga. Lona uiga a tatou uma o tatou aim i le amiotonu o le Atua, fai le mea lelei ma mea e te iloa e fiafia ai le Atua ma mea e tautau mai le Tusi Paia, ae te vaai atu i le la itu, pei lava o le mea fua. Ioe, e le taitai lava savavali, na ona tautatala i ai ma saunoa i ai, ae le savavali i ai. A o tatou ia o le fanau a le Atua, ioe, pei ua tatou valea ia Iesu, ua tatou valea i le talalelei a le Alii, ua tatou valea i le olaga kerisiano. Pei tatou e finagalo ua tilotilo mai o tatou i ni tagata valea. Ona o le a? Ona o galuega la ia lea tatou te talatalanoa ai. Na i ai la le manatu maualuga o le o se mau ma le Tusi Paia e faapena ona faamausali ai tatou, aua tatou te give up, aua ne i tatou faavaivai. O au galuega lelei, o au galuega e taumafai, mea lelei ai lou aiga, mea lelei ai lou nuu, lou ekalesia, lau fanau, aua, aua, ia e vaai iā Iesu, ia e vaai i le ola ma le taunuuga o nei mea uma. I faamau la nei mafaufauga i le Korinito e 4, o lona fuaiupu e 10. O le Korinito e 4, o lona fuaiupu e 10, o lo o faamauina ai se talitonuga Toleafoa, ia ma se manatu vaivai foi, o na o lo o faapine mai ai le tulaga lea. O le fuaiupu e 10, o lo o valelea i matou ona o Keriso, a o outou o lo o atamamai iā Keriso. O lo o vaivai i matou a ua malolosi outou. Ua mamalu outou a ua faaletaualoaina i matou. Se toe faitau tasi la ia manino. O lo o valelea i matou ona o Keriso, a o outou o lo o atamamai iā Keriso. O lo o vaivai i matou, a ua malolosi outou. Ua mamalu outou, a ua faaletaualoaina i matou. Ese le manaia pe a tatou valelea iā Iesu. Oka oka, oka oka. Le a le, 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 le ala lena e tau faamatala mai ai pe a tatou valelea mo Iesu. O te tele o tatou valelea i, i mea le aoga. O isi ua valelea i le fast. Kinaga fai atu e sese mea le fai au valelea i ai. Ioe. O isi ua valelea i latou fina latou taitai. Ioe. Kinaga fanogo atu e sese latou taitai ae valelea ai lava. Lea e tau mai le Tusi Paia. Ioe, lea e faamanino, valelea iā Iesu. Ia tatou grace iā Iesu, pe tatou te matuai e valea lava iā Iesu, ona o lo o i ai le tigaina ia o lena mea. Ioe, e tiga na fai mai, amuia e sauaina, ona o Iesu. Ia, lea la e i ai faamau ai lena mafaufauga, aua ne i o tatou popolevale. Tatou valea pea, valea mo le Alii. Ioe, na e tau mai ai le loto maualalo, loto faamagalo, o mea uma na e tau, ae alofa i se isi e te faia uma lava mea uma. Ae alofa ma e valea Iesu, ia, na, e faapine na le faamatalaga o lo tatou Alii ma le mafaufauga i lenei taeao. Ua fetalai mai ai le tatou Alii, o au o le upu moni. Ioe, o au o le upu moni. Ia, tatou iloa foi pei ona tatou talanoa muamua, e le i fai mai Iesu o le nusipepa lea o le upu moni, o le leitio lea o le upu moni, ia, o se Vaega Faaupufai lea o le upu moni, o le, o le, o le, o le a lea vaega, po o se faaaloaloa lea o le upu moni, ia, po o luga foi o le Facebook o le upu moni, po o luga, leai, o au, tala lena a Iesu, fetalaiga lena a le tatou Alii Faaola, o au, e le gata o au, na o au. Lona uiga, e le na o Iesu, ae ua na o Iesu, ua ave ai le upu na o Iesu lava. Ioe, e leai lava ma se isi. Ia, tala lena a Iesu, o lo o faamauina lena mafaufauga i totonu o le Ioane 14, a lona fuaiupu e 6. E manaia e fai foi na le ma, ma toe tiku lou polokalame na tilotilo lea e faamalosiau ai foi o tatou lagona. O Ioane lona mataupu e 14, a lona fuaiupu e 6, faafofoga lau faitauina. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, O au nei le ala ma le upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. Ia o le agaga lena ia tatou, tatou valea ia Iesu, ua na o Ia lava. Ia, vaai po o sao le mea lena e te valea ai, vaai po o sao le mea lena e te agai ai, vaai po o sao ia mea ia e te alu ai, ave i ai lou malosi. Ia e valea mo Iesu. Lona uiga, ia e valea i le galuega a le Alii, ae fai atu o mea lelei ma mea e te iloa mea e tatau ona fai, o lena e te valea i ai. O lena e ave i ai lou, lou valea. Aisea? O le alofa ia ma le ala moni lena a le tatou Alii. Fai mai le isi muagagana, Ae agai i luma, aua la te fiu, e leai se tasi e mulimuli atu i se tagata i liliu i tua. Ia, tatou iloa le tala mulitalo e masani ona fai pe a fai polokalame a le Digicel, tatou go to luma. Ioe, tatou e savavali i luma. O a futia, o a mea ua tea, afai na faaletonu, na e ese le tuuavanoa o le tatou Alii Faaola. Ese le tuuavanoa auala a le Atua. E fiafia le Atua i le tagata e sailiili. O a ni tatou lape, ni mea na tatou faaletonu ai, aveese, alu a tatou i luma. Aua e leai lava ma se isi e fia mulimuli i se tagata toe foi i tua pe toe alu i tua. Lea ua tatou iloa, e leai se tagata a le Alii e fia mulimuli i ni tagata e fai ni folafolaga ae le taunuu. Ia tatou pei o Aperamo, e i ai sou faamoemoe. A leai sou faamoemoe, ua le aoga mea uma. Tatou pei o Mose, e i ai lana faamoemoe, taunuu uma lava. Ia, e sili le faamoemoe i Iesu, ia ola le lalolagi uma. Faafetai Ainuu, faafetai mo le avanoa tuuina mai, maua foi se mafaufauga, ia tatou te faasoa ai foi ma toeaiina ma loomatutua i lenei taeao. Viia le alofa ma le agalelei a le Atua, faafetai lava. Amen. Faafetai foi i lau Afioga le Tapaau Faasisina, sa foi ma le tatou mafaufauga faaleagaga, ia, po o le tamalu taeao, lenei taeao fou, tau ia ina ia agalelei le Atua, saga faamanuia pea i lau Afioga le Tapaau Faasisina, maua pea lou finagalo, fai mai ia lua visesio, ia, faasusulu pea, faafetai i le faasusuluina pea le lamepa a Iesu Keriso. Ia, viia le Atua. Faafetai foi i lou mafaufauga lelei, ia, aua le tatou malu taeao, aua le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu, nai tama ma tina matutua. Ia, e le se mea faigofie le tapuai lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia ae faafetai. Talitonu foi, faamalieina faafofoga mai a le aosinasina o si o tatou atunuu, ia, aua upu faalaeiau mo lenei taeao, taitaiina ai lou aso ma lou aso. Ia, momoli atu ai la le faafetai tele. Ae le i uma le faamolemole ua pinale Paula Banks, ia o le Korinito muamua, muamua Korinito o lona fuaiupu e 4, o lona mataupu e 4, a o le fuaiupu e 10, o lo o taua ai le tulaga lena, ia, faamalulu atu ai Nuuu. Ia, faafetai. E lea la e fai lau faamalosi, a, faatapena lau malu taeao, a o lea ou te ataata. Aisea? O te ata la o lea e faapea, ai po o sao le mea lena e te mulimuli ai, a, vaai po o sao lou faatiga, a, ia, o lea la. Tusa, vaai po o sao le mea lena e te valea ai. Mea te valea ai. O lea la ou te ata, na ou matamata i luga o le upega tafailagi, Toleafoa, i le faa, foi lea, i le taimi foi o le aso maliu ua tuanai. Ia, i le ala, o le ala la i le koluse Toleafoa, na ou matamata ai lea ma taulia foi, ia, o faataitaiga po o le faamanatuina puapuaga sa feagai ai ma le tatou Alii o Iesu Toleafoa. Ia, na ou matamata ai lea i le ala i le koluse a le la foi vaega. Ia, ou te tilotilo atu la, o la e alu lava ia Iesu ma amo le satauro o Iesu, a o la e sasa atu lava i le isi. Ai la Iesu po ua kiga tele lana papatua, faasepasepa mata mai lea o Iesu i le aualii e sasa lana papatua, faliu mai loa Iesu takiki. Faliu mai loa lea o Iesu takiki le aualii e sasaina lana papatua. Ia galu lava lea o le, ia le mea la ua tupu, ua o atu nei ua taunuu loa i o i Kolokota, ia faasatauro loa lea o Iesu. Ia e sisi atu la i luga Iesu, ae toe pau mai lalo Iesu. Ae toe pau mai lalo Iesu. Ae e le fetagofi la le aualii e toe faatu i luga Iesu pe, a la ua toe, a. O lea la la e te faasoa, a lea ou te ataata i lenei taeao lau Afioga i le Tapaau Faasisina, a. I lona uiga la o lou saunoaga le tamaitai o le Maota, a, o lea e avatu au mafaufauga e fetufaai ma tama ma tina matutua, a o lea e te mafaufau i le sasaina o Iesu, ia, ma le toe liliu mai Iesu toe takiki le aualii ia. Tusa ua le lava e Iesu onosai. Ia, o le ata lena lea e tau mai ai, a, tatou, aua tatou foi i tua, a, a sasa mai lava e tiga, alu pea, ua uma ona fai e Iesu le auala mo tatou. Ioe, e moni lava e malie foi na le i se isi itu, ae o le mea lea e tau mai ai, a, ia e mafaufau ona fai mai Iesu, a po atu le isi alafau, liliu e le isi alafau, a, pei o tau mai lena, e le i fai atu la Iesu e kiki atu le vasaga lea toe kiki atu foi, a, ia pe kiga, po o le a ituaiga faatinoga e sasa ai oe e Satani, a, ia e savali pea le ala, a, e faapena foi la le taimi a faasatauro oe ae toe togi mai oe i lalo, a, e le faapea o le a le mafai ona e le toe alu i luga, e te mafai foi ona e toe alu i luga, toe tu pea i luga, aua e te tau i le sui. Tusa o faaaliga na Toleafoa, o le ti, o le, ua le lava foi e Iesu ia tatali amioga a tagata. Ioe. Ia leaga lea na, na tagi lava Iesu i luga o le satauro, a, lou tama e, a, aisea le mea, a, aisea, a, Ia, aveese o lea e faapea mai Josa Leau, ia viia le Alii, le upu faamalosiau ua fogaina mai e lau Afioga Toleafoa mo i tatou i lenei taeao fou, aua tatou savaliga fita o le soifuaga. Faafetai. Ia faafetai lava Josia, o lau best lava lea. Le Afioga ia Tagaloa Vincent, faafetai le susuga i le tofi mo le upu faalaeiau i lenei taeao. Lea la ou move atu i sigi e faatu tatou Ekalesia. Malo, malo lau Afioga Tagaloa. Leaga tele le kovesega lenei taeao. Ia, o Faavae o Saolotoga, amen. Tai Faavae. Amen. Timu, ia, sorry Timu, ou te le iloa po o le a le mea ua tupu i lau komeni. Ia, a lea na ou faatalofa atu ia te oe Timu, ia viia le Atua lea ua ou toe vaai atu. Fai mai Faavae Saolotoga, amen. E leai lava se isi ala, ua na o Iesu lava le ala, le alo o le Atua. Malo mo le upu faaleagaga i lau susuga Toleafoa. Ia, viia le Atua. Ia, faamalo foi ma faatalofa atu Praises Siena, ia, viia le Atua i lenei taeao. Talofa atu foi, malo le soifua manuia. Ia, o le matou autusitusi lena lau Afioga Tapaau Faasisina, ia, ae talitonu, ia, o le a ta se tatou pese, ia, pe te fia faatalofa atu i tou. Ia, se i faauma atu pea, ia, Faletoi, Faletoi, malo lava, malo lava le usu ia te oe le tama, faapena foi Lilo, Fotuamanu, faafetai lava Lilo le mafuta o le tatou polokalame i lenei aso, faamaluaii, faafetai tina, Olomanu, Usini, ia malo lava, ia, fai mai ia, Olomanu, ia, la e talanoa latou e uiga i le a, ia, pei o le mea lena toe folafola atu ai le tusi lea e maua ai, a, tatou valea uma, e le faapea na o, na o se vaega e valea, tatou uma a, tatou faataitai na tatou valea uma ia Iesu, a, ia, atonu e saosao ai tele o mea ia tatou te vaai atu ai o lo o faapena tauvemu mai ai le lalolagi ia i tatou, ia e le afaina. Aisea? Aua e toatele e finale na valaaulia, ia e toeitiiti lava e na filifilia, aua ne i galo ia te outou lena upu, ia o le a tauvemu mai le lalolagi pe a tatou valea Iesu, ia e faapena lava ona tatou taunuu i le ala pei ona folafola Iesu, na o a'u lava, ae le valea ia Iesu, e te le maua le laina lena. Inu? Ia, malo, talitonu, ia, lea o le a ta le tatou pese lea, ia, tova ai foi le tatou malu taeao, tatou o sao loa ia talatalanoa aua foi tatou tala fou mai Samoa. Le ao. 7 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Mafuta mai foi Soni Penu i lenei taeao, malo lava Soni, faapea foi Sia Alefaio, Telesia Viauvae, ia viia le Atua, faafetai le mafuta mai i lenei taeao, faafetai foi le faafeiloai mai i le tatou polokalame i lenei taeao fou, viia le Atua. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa a le tesa i luga o le tatou tatou laina, ia i le agaga faaaloalo e faatalofa atu i lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa Crichton, malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai i lenei taeao fou, malo le usu, ia faamalo foi tautua atunuu i lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa. Ia, ou te fiafia ou te toe faatalofa atu i lenei foi taeao matagofie, le taeao lenei o le Aso Lulu i Samoa nei, le aso 20 o Aperila 2022. E viia le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le Lagi, Lana pule faasoifua ua taitaiina mai ai ia la oulua soifua, a lau susuga Nuu ma lau Afioga Toleafoa faapea foi le susuga ia Mike, ia ua tatou aulia mai ai lenei taeao matagofie. E faatalofa atu foi le tatou polokalame mai Samoa nei i le paia maualuga o tama ma tinā matutua o lo o faia pea le faiva o tapuai, aemaise foi o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o maua mai a tatou faasalalauga. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ae le gata i lea, ia o le tatou au tusitusi o le polokalame i lenei foi taeao, ia matou te faamalo ma faamanuia atu foi le soifua lelei ma le lagi e mama, ia i lenei foi taeao fou ua tatou toe feiloai ai. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao, i ua mai lo outou soifua ae o so matou ola, ia ua tatou toai taunuu mai ai ia i le amataga foi o lenei aso e pei ona o tatou i ai. Malo le soifua Aeonuu, faapea lau Afioga Toleafoa i lenei aso. Ia, malo foi le saunoa i lau Afioga i le Tofi. Ia, o le agaga maualuga ma le agaga fiafia lava e faalogologo atu, ia sa maua foi faamatalaga, ia, o oe se tagata laki lenei, e ui ina mai lau, lau test e positive, ia a o lou leo matua o lou leo ioe, pei o faailoilo lava ia o tagata e positive, ia e pei foi lea sau le leo e le gata i le kalekale, ia ae pei e foliga mai e vaivai, ia a o le leo o le ataatanoa o le tesa, ia e le faapea foi e fai atu se tala i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, e manaia o le tagata ia ae valea mo le alii, ioe, fai la amiotonu, fai mea sao. Ia o lea matua uma atu nei lava le matou talatalanoa, ataatanoa, ia fai mai se tasi o tama matua o le matou, o le matou au tusitusi i luga o upega tafailagi, fai mai, Toleafoa, ua matua ou tagi lava i lou loto alofa i le tagata o lo o support ina le FAST, ma o la e o sese lava na tagata ma mea e valea ai. E pei ou te fai atu lau tala, a, e pei faaautu foi na lea ataatanoa ai se mafaufauga foi nale, o le mea lava lea o le tatou taumafai e faamatala, faamatala atu ia mea moni ma le faamaoni i le Suafa o Iesu, faamatala atu. Ia, a o le mea lea e vaai atu o le lē kea mai, e a le tatou vaavaai lelei i le taumafaiga a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ta te mimita ai se Samoa, se tamā, se taitai, o se tagata e fai lona fatu, e alofa faamaoni i le atunuu, se taitai ua matua ou iloaina se taitai amuia lenei tama o lo o soifua pea, a o lo o faapena ona tatou vavaaia ia le uiga o mea tau taitai, pei o Aperamo, pei o Mose, e oo mai ia Iesu Keriso. Tuilaepa la, ua uma mea faaleaga, ua uma ia tuuaiga sese, uma le taufaleaga, a o le a le mea lea e fai nei taitai? O lo o soifua pea ma ataata mai. Ioe, ia ma faamagalo atu i ai. O le ituaiga taitai lena o lo o tatou talitonu e tatau ona tatou mulimuli ai. Ia tatou valea i le amiotonu a le Atua, valea mo, mataulia ua le toe i ai Iesu, ae o tagata e taitaia, pei tatou tilotilo i ai o tatou taitai na e ave le tatou ala i malo. Lea la tatou vaai i taitai o le FAST, ioe, amo mai, taitalie mai, ioe, e oso le Koviti, ia ese latou mea e o fai. Lea la te vaavaai atu i ai, ioe, vaai po o sao le mea na e te valea ai. Pei la lea ou te faasao ai le finagalo lea a RTS, a, o la e tagi, a, Fai mai le toeaina ia te au, Toleafoa, matua ou tagi lava i lou loto alofa, i tagata ia e lagolagoina ia tulaga. E le faapea la se, o se manatu, ia, ia, o le agaga maualuga. Malo le soifua i lau Afioga i le Tofi, ae Tatanoa. Ia, faafetai atu Toleafoa, faafetai foi i le i le saunoaga matagofie foi i lenei taeao. Ae le gata i lea, ia, o le upu foi e taumatauina ai le tatou faigamalaga i lenei foi aso. O le taua lena o lenei foi taeao. Ia, ae ou te, lea ua e saunoa i le vaega lea Toleafoa, ae o lea lava ta te mafaufau lava ma manatunatu i le tulaga foi lele i le i le tele o faamatalaga e fai i le i le aulagolago a le vaega a le HRPP ma le aulagolago a le vaega foi lea a le FAST. O i le i le i le i lou manatu foi lele i ai, e le i e le o malamalama lelei lava o tatou tagata foi lele i le uiga foi lele o le saolotoga e faaali ai lou taofi. I le saolotoga e faaali ai sou manatu, sou manatu lelei. Ae e le, e, aua o le tulaga lea e i ai, o lea e taumafai foi lele ina ia fai e manatu lelei, fai ni fautuaga lelei, e fautuaina ai foi e le la itu. Ia, ae o le toe foi mai la, e le foi mai i ni upu, i ni upu foi lele e toe fautua mai. E foi mai i upu foi e tau faaleaga, tau faifai, e a foi e, e matua le fetaui ia. Ae a talanoa mai nei foi lele o matou o tagata kerisiano e faatuatua i le Atua, e matautia lava na saunoaga, ae o le, e ese lava le mea e a foi e tautala mai ai, ae ese le mea e fai. A pei o le tulaga lava lena lea ua tailoa nei, ia le tulaga foi lele ua i ai, talu mai lava na maea le tatou faiga palota, tulai mai ma le eseesega lea na i ai i faigamalo, tele le faaletonu na e toe tepa i ai, ia i tulaga na tulai mai ai. Ioe. A ua finau lava le isi, o ia e sao lana finau. E leai lava ma se manatu foi lele se i tilotilo, tilotilo i tagata matutua o lo o faalogologo, tilotilo i nai tinā, tilotilo i fanau o lo o faalogologo ma faafofoga, a o fai ia le lē mafaufau lea sa i ai. Pei o le tulaga lena foi lele, ia ua, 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 mo au lava ia, ia ua tailoa lelei ia le ituaiga tagata lea ua i ai ia tagata. Ua tailoa lelei, ua ta malamalama foi lava i ai. Ae le o se tulaga lelei o lo o i ai. Tatou te talanoa ia Iesu Keriso i aso uma. Moe lelei. Ae oo i le lotu uma. A e faalogo la i ai i saunoaga lalafo, ua matua le fetaui. Ia pei o le, o le, o le, o le tulaga lena Toleafoa i le, i le, i le, i le tau maitau atu foi ai i lenei taeao. Ia o le soifuaga lena ma le olaga lea ua tatou ola ai. Ua le toe i ai faaaloalo o le isi i le isi. Ua le toe i ai ia le manatu o le isi foi lea, talofa e, ia o le tamā, talofa e o le tinā, talofa e o uso ma tuafafine. A ua finau lava le tagata ia i le mea o lo o i lona loto, ia pe finau lava le tagata i le mea foi lea, e manao lava ia aua ne i faiaina lana finau, ae le o manatu po o sese pe leai. O le pei o le tulaga, o le tulaga lena lea ua oo i ai ia, ia, ia tatou i lenei vaitau. I hate to think, o le a le isi mea o le a oo i ai le tatou atunuu i le isi 20 tausaga o lumanai atu? Po o le a le mea o le a oo i ai ia le, ia le a foi ia le tatou atunuu. Ia, lea tatou te iloa uma, e pau lava le, le a foi le, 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 le auala e foia ai le, o le tatou oa ma le tatou loto maualalo i luma o le Atua. Moe lelei, moe lea tanoa. O le Atua, ta'uta'u atu i ai o tatou sesē ma o tatou manatu le faavaea, ae tatou ili atu lava ona tatou mulimuli lava i le Atua. Nai lo lo taumafai lava e faasaosao, e taumafai lava e tinā ona sese, ua e faapea oe na e te sao. Ae leai. A o lou sao, o le valea lena i le isi. Pei o tulaga lena e tatau ona mafaufau lelei ai ia le tagata latou ia o lo o taumafai foi lele ola mo le Alii, ola mo le Atua. Ia, pei o le o se manatu lena e faaopoopo atu ai Toleafoa i lou finagalo foi ua amatalia ai le tatou talanoaga i lenei taeao. I, NU, a tou vasega e fai foi ma asiasi atu na pito. Ia, faafetai. Fai mai ia tulouna, Lofi tulouna. Talofa ataatanoa, e moni lelei le saunoaga. O le au supporter a le First Party, ua matua brainwashed lava i faiga Laauli ma aga folafolaga ga e fai i aso uma. I, Ia, o le tulaga lena o lea ua tatou vaai, ia e le faapea e a foi e tuulafoai tatou i le Atua. O lea foi ua omai o tatou mafaufauga i lenei aso, a, ia aua tatou te valea i na mea, ia tatou valea pea i mea amiotonu. Lea e saunoa mai foi ia le RJS, Toleafoa le mataupu o le conflict of interest e tatau lava ona tatou toe faasoa i ai ona o le tele o tamalii o le atunuu ua aveesea o latou tofi o le CEO ona o auala piopio. Moni lelei, pei o i la lea e tau mai ai, tatou crazy i mea moi, a, mea, mea e manuia ai ma maua ai le viiga o le Atua, tatou valea i ai. O le valea lena ia Iesu, o lou valea i mea, lona uiga, a e vaai mai e te gaugau e fai mea amiotonu, lena ua e valea i le mea amiotonu, a o na o lo o maua ai le tatou ala i Malo i le faavavau. O ia mea uma sa le masani ai ona tatou mafaufau faapea, peitai ane, ia o lo o aumai foi mafaufauga o lea aso, ia e tau e tatou o le musumusuga o le Agaga Paia. Te toe faafoi atu lava lau tala tatou te le i talanoa i le mataupu lea, toe faafoi atu lava le tala i le mea lea na saunoa ai le Afioga i le i le faipule po o le tofi o le itumalo Itupa Aleipata Itupa i Luga. E ese le manaia o le saunoaga. E le gata i lena, tele le feedback na maua mai finale le aso ananafi i le atatalanoa, sa tele lau faasoa mai te au, ua malamalama. Pei se confirmation, pei se mea finale mai loa lea e malamalama loa tatou ia ma tuu atu loa. E tusa pe toe fai mai ngā tala sese ma ngā tala sese, lea ua tatou malamalama lelei le aso ananafi, le gata i le umi o le saunoaga. A o le mea lea na piki mai ia au ananafi, o le mea lea o le saolotoga aiatatau a le, a le tagata Samoa i totonu o le Faavae, a, taoto lelei i totonu o le Faavae, a, le aiatatau lea. Lona uiga, e i ai lou aiatatau e te fesiligia ai le Minisita. E i ai lou aiatatau e te fesiligia ai pe se a mea ua toe ave ai le vaalele. Ia, mo se faamamaga ataanoa, a, la i totonu o le Faavae, e i ai lou aiatatau e te fai ai pe aisea le mea ua faatea ai pae, aisea mea ua ave i tua container e $100,000, aisea mea ua aafia ai ia le Afioga ia Matafeo, tulou lava Matafeo ua taua lou suafa, ia i paperwork na fai ai faaiuga o le PSC. Aisea, aisea, la i totonu. O le mea lena sa i ai le faamoemoe o nai toeaiina o le HRPP, nai toeaiina na faavaea mai lenei Pati, lea e faaauau mai le Susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, o le mea i totonu o le Faavae. Ioe. Lea la e sau nei i le Vaega Faaupufai o le, o le FAST ma le latou tofamamao, o le faatuatua. A o le mea lea e ese le ilikaka ia o le finagalo paia o le Atua, o le faaaoga o Lona Suafa, o le faaaoga o Lona Suafa e fai ai se mea e mananao ai, a matua le savavali i ai ma le ogatusa ma latou folafolaga na fai. Ia, o le mea lena ta te, o le a le mea, ia, mataulia foi ia, aua te faaaogaina le igoa o le Atua, aua te faaaogaina le Atua e fai mea ia. Lea ua vaai, faatuatua i le Atua, faatuatua i le Atua. Lea la tou te vaavaai i le tele o temi e palaua vale mai tatou polokalame o le maota o tiapolo, o le maota o Satani. Leai, leai, e le faia e le maota o finagalo o Samoa viiga o le Atua ni faamatalaga e le sao. E fai lava faamatalaga sao. Ioe, a sese, la i ai le Tulafono. La i ai le Tulafono. Lea e faamatala tatou issue, e au, e faaupu atu la lea, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o mea la e fai, e le faapena ni tagata faatuatua i le Atua a talanoa e fiu e sue le omai e talanoa mai i le Koviti lo salalau. E le faapena ni tagata faatuatua i le Atua ma ni tagata e mulimuli le faatuatua i le Atua ae sue atu po o ai e faafefea ona oo mai le Koviti i totonu Samoa e le iloa e tatou. E le faapena ni tagata e faatuatua i le Atua e fia fai atu mai ni tala o le pe fia tagata ua maliliu. E le faapena ni tagata faatuatua i le Atua. O tagata e faatuatua i le Atua e i ai le latou faamoemoe. E le faapea, e le faapena ni uiga o tagata o le Atua e faatuatua i le Atua ae fai ni folafolaga pepelo i luma o le atunuu ma olegia le atunuu. E le faapena. O le ala foi lena e finau ai le mamalu o isi, sui, sui le igoa, le tou te faaaogaina le suafa o le Atua, ae tou te le savavali i ai. Pei la o le tulaga lena ua tatou oo e pei o le mea na saunoa ai le Afioga i le sui usufono ananafi, o se mea sili ona taua ia te au, o lo o i totonu o le Faavae le aiatatau a le tagata. Lea e mulimuli ai lava le Vaega Faaupufai lea. E talanoa, fesiligia. Lea la ua sau ai i i le mataupu a RJS, tatau lava ona talanoa tatou po o le a le mea ua faatea ai tele o tagata e aunoa ma ni mafuaaga tatau. Ae na fai mai lelei lava i le taimi ae le i tulai mai, matou te atu lava fai. Ae oo atu loa i le taimi lenei, o le a mea o i ai? O atu aumai satelite. E i ai le aiatatau e fesiligia ai le 500,000 lea. E i ai le aiatatau e fesiligia ai tupe a le NPF. E i ai le aiatatau a tagata. E le o se lotoleaga pe o se taufaaleaga, a o le aiatatau lea, lea e tusi e le HRPP, lea e i totonu o le Faavae e na fai e tatou matua ma tuaa. Ioe, la e i ai i totonu. Lea la ou te talanoa ai ma ou fiafia e faamatala atu atatanua, e finale, e pei e agai ai tatou polokalame, tatou finau. O le pule laa foi lea i lau talitonuga, finau le amiotonu a le Atua, a ua vaivai mai le aufaigaluega totofi a le Atua, auauna a le Atua, aua tatou te nofoai, tatou o e fesoasoani, ave le mau a Iesu, tatou uma lava. Pei o le tulaga lena Tanoa e sili ona taua ia te au le mea ia e te talatalanoa mai ai. Ioe, o mafaufauga na mo lenei aso. Ia saunoa mai Tanoa. Ia, malo lava faafetai i lenei foi taeao, tatou talanoa foi ia tulaga nei pei ona i ai lenei taeao. Ia malo le faasoa, faafofoga foi le paia ma le maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao i tulaga ia, aua o lo o matau lava, o lo o mataitau, o lo o mataituina lelei lava foi le uiga o saunoaga, o le uiga o faamatalaga, a o finagalo faaalia foi ia e faia, e ta te nofonofo lelei mo ta matau i ai, ia i le tulaga o lo o o fai ai ia nei folafolaga. Ia nei te i ua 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 tuuaia ia le ia le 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 susuga foi i le a i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le FAST, a ia a i le tulaga lena, i lou lava lagona, e tatau lava ona taatia i le tagata lava ia, a a faalogologo o talanoa le Taitai po o le Taitaifono o le FAST, a tuunai lea o lona manatu, o lona mafaufau, a ae le faapea a fai mai lava Laauli o le mea lea e fai, a a tala lea e fai, a o le gaoioiga lea e fai, a ia ona alu lava foi lea ua le a ua ua foi lele ua alu le tapasā lava, a ae o le tagata ia o le ua i ai lona a o lona ua i ai lona tofa loloto ma le saolotoga o lona mafaufau po o lana filifiliga, a ua uma ona aumai ai e le Atua, a e mafaufau ai faapea, leai e le o sao le mea lea, e faatupe le mea lea, e le talafeagai le mea lea, a ia ona nofonofo lava lea ma malōlō lelei, ma toe fetuunai lona mafaufau, a leai, a faapea la e pelogia mai la au e e taitai faapenei, ia ou te le toe palota i ai. A ou te le toe palota. Ia le faalavelave, leaga a fai saunoaga, a ia e faalogo lava, e tiga lava le alu, ae le o alu foi e sue pe moi, a e le o alu foi e sue pe ia vaega nei. Pei o le tulaga lena foi lele lea e le o e le o i lou lava manatu, a aua le sau le isi tagata foi lea e faaoso oe i lau tala e fai ma lau mea e fai, ia ona e oso lava lea ma e soona atu, a. A o le mea e i ai, mafaufau lelei, mafaufau o fea e maua ai le filemu a le Atua lea ou te taumafai e a foi e faailoa atu, a. O fea mea e maua ai le faamaoni o le Atua lea ou te taumafai e faailoa i ou uso a tagata. E pei o fesili na e tatau ona e fesili i ai, Ia oe lava ia, i au gaoioiga ia e fai, i au gaoioiga e fai, aua e mafai ona faasaoina mai ai oe, faasaoina mai ai oe ia foi i nisi faafitauli e tulai mai iā oe. Aua a oo nei mataupu faapenei i faamasinoga, sau le faaiuga a le faamasinoga, fai mai le faamasinoga, totogi le fia afe, a, ae uma ane, la ua e toe talosaga, faamalulu atu e leai se tupe o ia te au. A, ina pau lava la le, e, aua o le alofaga lea ua i ai, o le alofaga, ia, o le pau lava la le alofaga, ia, o le a aoaoina nei la lou mafaufau, ia, i le 6 masina i le falepuipui, pe 2 tausaga i le falepuipui, pe 3 tausaga i le falepuipui, ona o lou faaleagaina fua la, a, o le isi tagata, a, ae leai so latou agasala faia ia A o lo o tautala na foi tagata e faaali lava ia lo latou saolotoga e faaali ai o latou manatu e pule i mea ua latou. Leaga e saunoa Toleafoa, a faapea la e te faalogo atu o se mataupu mo le Tulafono mo oe ona ua le fetaui tele mo oe, a o lea e te iloa le mea sao, la e tatala le Tulafono. A, la e tatala le Tulafono. Aua leaga le tele o tagata o lo o lo o i ai nei Toleafoa, ia, e fai mai tua o polokalame, a, e lalafi mai tua o fake pages, a, e lalafi mai tua foi lele o latou manatu, a, na aumai laia e tau faaleaga ma tau faaleaga ai lea tagata, a, o lea afioaga, po o lea aiga ma tulaga uma faapena. E leai lava ma se mea o moni, ae leaga la ua faamoemoe, o lea la a ou lafi i tua o le fake page lea, ia e fai atu ai au sauniga lea ua manao ai. A, iloa lava, e le iloa lava le maua. A, e le iloa lava le maua. E sao ai le tala foi ia a tamaiti ia, se o le fili lava o le kama o le maua. A, fili lava o le maua. Moi lelei. Pei o se manatu lena Toleafoa foi lele Faafetai lava a talanoa. Malo saunoa. Taeao. I, ia, ou te iloa, ia, pe le a sou finagalo, ia, a tatou o loa i tatou tala fou, ia, po o le a foi le update o le Koviti, ia, ona faaauau atu ai lea o le tatou faasoa ma i ai nai mataupu ia e tusi mai ai le matou vaega, ia, ae ou te onosai se i uma lava tatou tala fou, ia, pe i ai nisi mataupu manaia atu, tatou faasoa ai, ave foi le tatou sao i totonu o si o tatou atunuu, ia, aumai finagalo o le atunuu i luga o tatou upega tafailagi, avatu foi so tatou manatu, ia sa ma talanoa ma le tama ia Suni Pepe Patu mai le aso ananafi i o lo o faapena ona faaunuua pea o ia i Samoa. Manuia le tama nofo i nei Ausetalia o lo o faaunuua i Samoa ona o le a ona le le tatalaina o le va lea o mai nei. Ia momoli atu alofaaga tatou polokalame ia Suni Pepe Patu ia i Samoa. Tama lea ia o lo o faapena ia o lo o faamautu i o i Salemoa ia ma Fasitouta, alaalafaga ia o lo o faapena ona i ai. Ia o tama matua, se taimi foi, ia mua foi o ia foi se tagata sa faasalalau i luga o mea o leitio nei i Ausetalia, ia lausilafia foi i le atunuu, o se tama foi ua lausilafia i tulaga tau faasalalau. Ia aemaise foi ia ia ifo po a Finane pe lua lea te faatasi mai luga o le tatou vasega, ia o ia foi se tama e tele foi lona tele lona tufa i luga o upega tafailagi ia e ala foi i mataupu faaleaganuu. Ia ae matou tapuai atu ae talanoa ia ona faaauau ai lea o le tatou polokalame. Malo faafetai ia Toleafoa. Ia, e a o le atuina tatou taumafai i lenei taeao, ia e muamua foi ona ou toe faatalofa atu i le afioga ia Tuilaepa Faaulutoi ia ma le faletua ia Catherine, ia o le auaunaga lena o le Native Events and Heritage i Vaitele, i ai foi lona lala i le Sanalele Complex i Saleufi. Numera o le telefoni o le 24874 po o le 768 0884, a o le imeli joseph.faaolotoi@gmail.com. E toe talanoa ai i le susuga ia Tuilaepa Faaolotoi, ia po o le faletua ia Catherine, ia po o se isi lava foi o le aufaigaluega ia o le Native Events and Heritage Vaitele ma Saleufi i le Sanalele Complex. I le latou auaunaga lena ia o le aeaina atu o faleie, o nofoa, o laulau ma ufi, o teuga uma mo faaipoipoga, maua foi cool rooms, freezers, office space, rubbish bins, skip bins, trailers for hire, portable toilet showers, se i tulou, portable hand wash stations, ia atoa ai foi ia ma meaafale. Ia, ae usi mai le faafofoga o nisi o nai tala aua foi lau faafogafoga mai i lenei taeao. O le afaina nei e le sa avea muamua ma Palemia o Samoa ma o le taitai foi lea o le Vaega Faaupufai o le HRPP, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ina ia faaauau pea ia souma ona faaalia mai i le atunuu faamatalaga faamaumauga uma o le faamai o le Koviti ina ia manino ai tagata uma o le atunuu i lipoti lata mai a o le pepesi o le faamai o le Koviti-19 i Samoa. O lea finagalo o Tuilaepa na ia saunoa ai i se faatalanoaga ma le TV1 i le po o le Aso Sa na tea nei. I le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, na ia taua ai, o le aumaia pea o faamatalaga ma faamaumauga uma ua oo i ai le faagasologa o le faamai i le atunuu, o le maua mai pea o faamatalaga o le a fesoasoani atili lea mo le lautele o tagata e faamalamalama ma faanofo filemu ai pea i latou a o gafa ai pea le atunuu ma faafitauli e fesootai ma le Koviti-19 ona o faamatalaga ia o lo o fia maua e tagata i taimi uma. Na ave le faamalo ma le faafetai a le Susuga ia Tuilaepa i alii ma tamaitai fomai ma tausi soifua ona o le galulue punouai pea i le faaauauina o le tautua, aemaise foi o le Malo, leoleo ma le aufaigaluega atoa o Matagaluega o lo o tuuina atu le fesoasoani muamua ma ia faapea ai foi o le foiaina o lenei faamai ma le faafitauli ua tulai mai, ae o le fesoasoani e tatau ona avatu i ai le lagolago a le atunuu. Na ia faapea mai foi, o le pulega a matai o nuu ma afioaga, o komiti tumamā uma a tinā ma ekalesia uma, e manaomia le pulepulelima faatasi uma e uunaia malosi le faia o tui puipui o tagata uma i le atunuu ma ia faaopoopo ai i le tulaga lenā. Ua toe faaauau nei vavao o le Koviti-19 mo le atunuu aoao mo le isi lua vaiaso e faagata mai i le Tulua po ma ao o le aso Lua, 3 o Me 2022. Peitai ua i ai nisi aiaiga o vavao sa i ai i le lua vaiaso ua tuanai atu. O suiga ua i ai nei e amata atu i le aso. O le a tatalaina ai pisinisi mai le 6 i le taeao i le 8 i le afiafi. Siitia i le 50 tagata e auai i sauniga lotu ma liu pe afai o totonu o falesa ma hall, a o fafo mai e 100 tagata. Tatala faleoloa ma isi auaunaga mai le 12 i le aoauli i le 6 i le afiafi o le Aso Sa. Ua faatagaina foi ona faatauina o le ava malosi i taimi faatulagaina mo faleoloa. Na tupe mai i le 8 i le po. O tatala foi taelega i le sami. Ua faataga auaunaga a pasi ma taxi. Ua faaauau pea ona tapena aoga a faaauau pea. Toe tatala masani. Faaauau pea ona faataga tamaiti 12 tausaga mai nofoaga faitele. Ao a Samoa i le la Sagalua seia oo i le Tulua o Puamao i le aso 3 o Me 2022. E lua i le aoauli o le aso Faamaonia ua maliliu i le faamai o le Koviti-19. Taimi foi lenei ua oo atu i le 6,242 i latou ua faamaonia ua maua i le faamai. O le maliu lata mai o se tama e 73 tausaga le matua, ma ua oo atu ai nei tagata ua aafia talu mai le aso 17 o Mati i le 6,246. Na faamaonia mai foi e 362 foi tagata fou ua pesia i le faamai. E toa-15 tagata o lo o faanofoesea, ae toafa o lo o taofia i potu tigaina po o le ICU. O lo o faamalosia pea tagata uma o le atunuu e agai e fai tui o le Koviti-19, aua na o le pau lava lea o le puipuiga malu mo Samoa atoa. Ua fautuaina foi ia le atunuu ia tausisia pea le faia o talifofoga i taimi uma ma tausisia pea le nofo falavaa i le tailua mita mo le saogalemu, aemaise le tausisia pea o le tumamā i taimi uma ma fano pea ia lima i le faamoli. Ua amata nei ona suesue le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i Samoa se mataupu o lo o faaaoga ai e tagata i Samoa nei se ata ma nisi o faamaumauga o se tamaitai sa leoleo, tamaitai leoleo Samoa sa i Niu Sila e faia ai se taufaasese e maunu mai ai ni seleni a tagata o lo o alaala i fafo. O lea taufaasese o lo o tapaina ai tagata o lo o alaala i fafo e lafo mai tupe e faatau ai ni ie toga e lafo atu i fafo ae leai ma se mea e taunuu ona o le taufaasese. O le ata ma nisi ua faamaonia mai foi e le Sui Komesina o Leoleo faamatalaga o le ata o se tamaitai sa leoleo muamua i Niu Sila o Helen Metuli Sagaga. Saunoa Helen Masalo pe atoa le 2 tausaga o faia e lea tagata le taufaasese, a o lea faatoa ia iloaina ma faaulu ai sana tagi i le Ofisa o Leoleo i Samoa nei. Sa faaaoga e le tagata i Samoa nei i faamatalaga a Helen e lafo mai ai le tau o ietoga sa faatauina ae leai ma se ietoga na toe aveina i tagata. Faamatala e Metuli e fa ia fake pages i luga o le upega tafailagi o le api o foliga sa ai le mataupu taufaasese lenei, ma o le tasi o ia fake pages sa i ai lona ata ae o le isi tolu e leai. E i ai foi se taumafaiga na sa taumafai ia le tagata taufaasese lenei e faatau ai se ietoga i se tau e $12,000. Faamaonia mai foi e le Sui Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, o lea ua taunuu mai le mataupu a Metuli ma ua uma ona tauao atu le vaega suesue ua atofaina foi se leoleo e gafa tonu lava ma le tagi a le tamaitai ia Metuli. O le masina o Aokuso i le tausaga nei o le a valaauina ai le mataupu o lo o molia ai e le alii o Sio Galo Agafili le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. O le alii o Sio Agafili sa faaauau ma faafalepuipuiina e leoleo mo le 5 tausaga i Tafaigata ma Tanumalala, ona na maea ona tuli lona faasalaga na loka ai le falepuipui, ae sa faaauau pea ona lokaina ona o se feeseeseaiga tulai mai a o i ai o ia i le vaaiga a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. Na maua ane le sili maoao atu o masina na lokaina ai o ia ina ua tulai loga i se isi mataupu ma iloa ai e le alii faamasino o lo o lokaina pea le alii ae ua leva ona tatau ona magalo i tua. Na toe sue e le alii le Matagaluega o Leoleo i lea faaletonu e ala i se soalaupulega, peitai e le i maua se faaiuga lelei ma faatoai ai loa le tagi a Sio Galoaga Fili i le faamasinoga e lana loia le susuga ia Precious Chang. O le alii o Sio Galo Agafili mai Salailua i Savaii na ia aveina le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e totogi atu ia te seleni e $200,000 i le faaauauina ai pea ona lokaina o ia mo le 5 tausaga ae ua leva ona maea ona tuli lona faasalaga. Na avea ai o ia i le falepuipui. O Sione e tatau ona magalo mai i tua i le tausaga e 2014, peitai e oo mai lava i le faaiuga o le 2019 o lo o lokaina pea o ia. O le tala faaiu e le i taliaina le Pulega ma le Komiti Faatonu o le NPF se finagalo o le Minisita o Tupe Mulipola Anarosa Molioo e tatau ona 10% ae le 5% le tufatufaga a le aufaisaofaga a le Faalapotopotoga lea na amata faasoasoaina i le amataga o le masina nei. O lea tufaga e 5% pei ona faaiugafonoina e le Pulega ma le Komiti Faatonu na maua ai le 3% i le vaiaso na tea, ae faatoa toe maua le isi 2% ia Tesema o le tausaga nei. E tusi atu le Minisita o Tupe i le Pulega ma le Komiti Faatonu na ia fesiligia ai le seleni e $130,000 lea na ave faameaalofa i Faalapotopotoga Tumaoti e 13 ma le tai $50 lea na tului mo le au penisione uma mo le masina o Aperila. E le o mautinoa tonu pe o le a le mafuaaga o le fesili a le tamaitai Minisita, peitai ua uma ona tali ma faamalamalama i ai e le Alii Pule Sili o le NPF, Pauli Prince Shoren, a o le foi ua uma ona faamatuu le seleni. O le meaalofa e pei ona faia e le NPF ona o le tausaga lenei na atoa i ai le 50 tausaga talu ona faavae mai ia lenei faalapotopotoga. I le masina foi o Iuni Iulai o le tausaga nei e toe faia ai foi se isi tufatufaga o tului na maua mai i tupe faafaigaluegaina a le faalapotopotoga mai lea tausaga i lea tausaga. E le o tali mai lava foi le Minisita po o le Pulega po o le Komiti Faatonu i le mafuaaga na latou faia ai le faaiuga e faamatuu atu le tupe mo le 13 Faalapotopotoga Tumaoti ma le tai $50 i le au penisione. O tatou tala na ua mafai ona tuufaatasia i lenei foi taeao, ia ina faafofoga le tatou atunuu, ia aemaise o fuafuaga o lenei foi aso Lulu. Faasoifua. Malo faafetai tele lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, sa foi ma tatou tala fou i lenei taeao, logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i itu e fia o lenei kelope ua oo atu ai le malosi o le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua i tala fou mai Samoa i mea o tupu, o le a tupu tautupu si o tatou atunuu faapelepele. Fai ai lou leo e fofoga taumolimoli o le au faafogafoga aemaise foi le tatou polokalame, faafetai ai le galuega maea a lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, tai taulogologo, faafetai mo tala fou, faamanuia pea le Atua i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, maua lou soifua maloloina, ia maua foi lou malosi, ia saga faaopoopo foi e le Atua le poto ma le malamalama, ia aua le feagai ai o lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo, ia ma le fofogaina mai o tala fou, aua le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ia ae o le faafesili lea na fesili mai ai George Simi Tapusoa, ia o lea ua e saunoa i ai. E uiga la lea i le 42 miliona lea e faatatau i ai le tusi a le Tamaitai Minisita o Tupe, lea e maua atu i le media faamolemole Atanoa, se i toe faamanino atili mai lava le tusi lena lau Afioga i le Ataatanoa lea na lavea mai nei i lau tala fou. Ia, faafetai lava Ainuu i le tulaga lea, ia o le tusi fia malamalama lea a le Afioga i le Tamaitai Minisita, ia, i le pulega a le NPF atoa ai foi ma le pule le pulega, le Komiti Faatonu foi lele o le NPF. O lea na faamalamalama foi lele i mafuaaga mai ia i latou, ia le faaiuga e ia le faaiuga e faameaalofa ia le le tai $110,000 i Faalapotopotoga Tumaoti. Ia o le isi fesili, ia o le tulaga foi lea, le isi fesili i le tulaga foi lele o le o le o le manatu o le Tamaitai Minisita, sa tatau ona ave le 10% ae le 5%, pei o le pei o le pei ona faaiugafonoina ai ia e le e le Pulega, ia ae o le Komiti Faatonu a le NPF. Ia, o lea ua manino lava ia le tulaga latou, aua o le fesili a le Tamaitai Minisita, ia, sa ave i aso 15 ae le i faia le faaiuga a le Kapeneta, lea na faamaonia ai ia le faamatuuina o le seleni lenei e 43 43 miliona tala lea sa sa foi sa tufatufaina. Ia, ae o lona uiga, ua na o se fesili, a, Ua na o se fesili lava. Ia, a o lea ua uma ona fai le, ia le a foi ia le, a o lea ua uma ona fai ia le a foi ia le, ia le faaiuga a le Kapeneta. Ia, o lea foi ua uma ona tufatufa le seleni. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai, aua o lea ua uma ona faamatuu atu le seleni. Toe la o le 2% lea e totoe, a, e, e, e le faapea e tufa i le faaiuga o le tausaga lenei i le masina o Tesema. Ia, ae ua uma ona, ona faamatuu atu le, le 3%. A o le isi vaega o le tusi, o le, o le, o le, o se, po o le a le mea ua, ua, ua fai ai le, le a foi le, o le a le mea ua fai ai ia le, ia le, le 5%, ae le fai se 10%. Ai o le manatu lena o le a foi o le, o le tamaitai foi lea, ia e, e, e a foi, ia, o lona ia lena manatu, a, talitonuga lava lena, o lona ia lena manatu, a, ae o lea ua uma ona fai le, le a foi le faaiuga a le Pulega, a, ma le, a, ma le, ma le Komiti Faatonu, ia, o latou na ua, ua leva ona, ona, ona gafa mai ma le, ma le galuega lenei, a, ia ua oo ai i le taimi lenei, aua ou te lagona, ou te le o mautinoa lelei ai, a ou te lagona, aua leaga o lea foi e silafia e le, e le Komiti Faatonu ma le Pulega, o lo o i ai foi le isi a meaalofa foi lele po o le tufatufaga lea ia o tupe tului foi e lea e maua mai e le, e le Faalapotopotoga mai ana, mai ana faa, faaunegatupe ia o lo o fai, a, e maua mai, lea e masani ona tufa i le masina o, o ai foi o Iulai. Ia, a, o, o Aperila lenei, Iuni, Iulai, a, a, Iuni, o ioe foi o Me, Iuni, ia, toe 2 masina, ia toe agai foi i le isi, a, tilotilo foi la ia i le, na, aua o le ina, e masani ona tufa ai le 10% po o le 8%, ia po o tulaga faapena, ae mo le taimi lava ia, o le meaalofa ua uma ona, a, ona faaiugafonoina e le Pulega ma le, a, ma le Komiti Faatonu, o le, a, o le, o le, o le a foi o le 5%, ae le 10%. Pei o le, o le uiga lena o le, o le, o le tau faamatalatalaina. Ia, o le, o le vaega foi lenei, aua leaga o lea lava o lo o aafia lava i totonu i Samoa nei, ia, le tulaga lea ua uma ona fai o le faaiuga, ia, ae toe oso mai le tamaitai foi lea Minisita, toe fai mai, e a foi, o lea ua uma ona ave lana tusi, ua ave lana tusi, sa tatau ona 10% ae le 5%. Ia pei o le tulaga lena lea ua toe laga ai le mataupu ia, a o le mea taua ai tagata ia a faisaofaga o le NPF, ia o lea ua maua le latou e fesoasoani ai foi i le, i le gafatia o le tatou atunuu i lenei foi vaitau faigata. Ia pei o le tau faamalamalamaga lena i lau susuga Nuuu i le, i le paia foi ma le mamalu o le, o le aufaafofoga a le tatou. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa. Talitonu foi ia ua faafiafiaina foi le loto o George Simi, ia tusa foi ma lana faafesili aemaise foi le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Ona ou manatua lea o le isi tinā lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, e afusu nei lana tama teine ma, ma, ma fanau a le Ekalesia, ia, e, e a foi, na alu atu loa lea o le tinā, aumai lana tama teine, pe faakupu faalavelave foi lea, aumai lana tama teine, ia, ua fakagā pao, pao, pao le sasa. Ae leai, e le, e le o manao e, e, e aoao lelei ia lana tama teine aua le toe faia. A la na faapao, faapao foi lea le faalogologo mai ma le leo, aua ne i toe faia mea ke, ma le leo leo a, a la e manao lava e fai le mea lena a. La e manao lava i le, i le fiafia i le mea i le, i le galuega lea e fai e lana tama teine o le faatupu faalavelave foi ia i isi fanau, i isi alo o le Ekalesia. Ua matau lava la e matou le pao o le sasaina o le, o le, o le, o le, o le, o le alo o le tinā lea, ae tala pepelo. E na o se mea foi lele e faailoa mai i le mamalu o le mafutaga a tinā o la e sasa lona alo, ae le o sasaina o la e foi lele e tala pepelo. O lea la ua ou E leai la se eseesega ma le, ma le, ma le tulaga lea ua oo i ai, ua uma faasoa le tupe ae toe alu le kosi. E sao ai lava le afioga i le Polofesa, only in Samoa. Leai, o le saunoaga a le Professor, o se mea ese. Tusa ua le Ia George Simi. Ia, ko aga pea oe faatau le pusa moli. I, malo lava George, ia, po Sauni, Sauni Maa, leaga lea e faafofoga mai nai toeaiina i o i Salafai, i Papa. Ia, o le tulaga lena, e momoli atu foi alofaaga o le tatou polokalame, ia le afioga i le Susuga ia Paliitele Tago, o lo o faafofoga mai i mai Wellington, ia, tasi lenei tama matua sa tatou feagai foi, ia, malo lava tama, ia, Ua tele lava fai kalalusi o le afioga i le tausala i lenei taeao, tama ma tina matutua. Ioe, o lea lava e fai le galuega a le Minisita, a lea lava e faapena. O le saunoaga foi lena a le matou vasega i lea mataupu fai mai, ia o le fia lelei lava. Ioe, o le fia lelei lava, o le tausiisiiga lava e fina le tau tau fina le tau kavakava ai foi le mea lea na saunoa ai le afioga i le Professor, ua ese le mea la ua i ai tatou. A, ia, lea tatou te lea tatou te manino uma lava a talatalanoa, e le faapena le faiga o se mea. Ioe. A ua, ua, ua avatu loa e, ioe, pei lava o le tala foi lea na fai mai ai le, le a foi le, le, le a foi le, le tagata lea lea na tufa ana, ana oloa i tagata. Sau le isi tagata, ia, fai mai, na amata i le 6 i le taeao ae uma i le 6 i le afiafi. Ae sau le isi, ua e amata i le 5 i le afiafi ae uma i le 6, ae sau loa totogi, e tutusa lava. A, ia ona fai mai loa lea o le tamaloa, e pule lava au i au mea. Tou te a faapea mai le NPF, se e pule lava matou ia, a ua avatu lava e 5, ua 5. Ioe. Leai se mea, ua alu atu se mea, tatou fiafia e kavakava koe leai o se tou tupe e tufa i le atunuu. Pei o le tulaga lena o fina lea o lo o o lo o faapena ona tusitusi mai ai le vasega i lenei taimi. Ia, lea fai mai a ia matou vaega, a o JS fai mai, e muamua faasoa ae mulimuli faagoi. Ia, ia o le matou agaga lena ma vasega faapena foi ia Sianava, Sianava, ua uma loa ona ta le aofai ae faatoa fagoi mulimuli. Ia, o alagaupu na e maua ma mo fina le o le leai o se faamoemoe. A, leai se tapenaga, leai se faamoemoe. A oo mai loa la i le taimi faapenei, ia, ona tu loa lea i luga o le o fina le o mafaufauga, ia, a ua leai se mea e tapa ai. Ia, o le a le mea la e toe tagi, a o le a le mea e te le tagi mai loa 20, a, 20, a. Ia, ua, ua matalia foi le faiga o mea faapena ia a talatalanoa. Ae alu e fai sou peki fina lea po o se tulaga foi lea e te manao e fai se tauofoga po o le a se mea e te, e te alu atu la fika faalemafaufau faapea o la e te manao o le 50 lea e te manao ai, ia, ia, po o le faapea o le 10 lea e te manao ai. Na e alu atu loa lea faapea, tala le 20, a, ia, e finau finau lava, ae sau lava, o le afa lava, faapea loa le isi itu, e a la le 10, a. Ia, vaai la i ai, ia lea faatoa tagi atu le, i le 10, ia la ua make mai o, e a la le 5, a, ae sa tatau ona tagi i luga i le 20, a, o faapea mai loa o, e a la le 10. Ia mo mea o le mafaufau, o le mafaufau e tilotilo i le tulaga i le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia la ua alu atu ma lana 10, a la ua maua mai o le afa. Ia o la ua sao. O la ua sao le faataatiaga a le NPF. Ioe, malie oe Minisita, na o le afa lea ua mafai ona matou faia. Faapena mo mea o le te, a faapea la e mataala, e tatau ona alu atu sii i luga o le 20, ia maua ai lana 10 lea e naunau i ai. Ia, o tailo i ai. Na fai mai mea foi na le le afioga i le professor, e le o se Malo foi e fai ni tatou aoga. Ioe, e le se Malo foi e tati atu e sue ni tatou poto masani ni experience. O le tatou Malo e atu e faalelei. Ia, le tulaga lena o lea e i o le tatou faigamalo lea i inei. Pei e foliga o la e nofo le Minisita o faiga lea o mea o mea faiga lea o fesootaiga. Ia ae sau le Minisita o faiga lea o o a foi o galuega tetele, sau fai ona tonu i luga i sia Minisita. A, ia o le Minisita foi o o faiga lea o aoga ea, ia ae sau le Minisita o Faatoaga fai ona tonu. A, se e le o se faigamalo e te alu atu e ao ai ni ou, a. E sao ai la le valaau a Tanoa. Sao ai le valaau a le isi toeaina e vaai mai le toeaina la e fai le latou taumafataga, o laa ae le isi toeaina i le aualatele, a. Ia, soso atu loa le toeaina valaau, Sole! Ia tau le igoa o le toeaina, o fea e agai i ai? Ae fai mai le tali a le toeaina, Faafetai tele lava, ua uma foi le matou taumafataga faatoa mai. Ioe. Ia, o le tulaga lena lea e i ai le faigamalo o le Vaega Faaupufai o le FAST i le taimi lenei, ua tele ai manatu ona o tulaga ia. Ioe, e le se faigamalo e mai e aoao ai ma le lea ua uma ona aoao mai e finagalo le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa outou. Lea foi sa tou totonu faatasi ma le toeaina, sa tou galulue mo le fia sefulu tausaga o tou galulue, lea sa aoao lelei outou, a oo mai loa i le taimi lenei, ua tatau ona fua mai ma lelei. Ia a o lea e vaai atu nei, oi sole, o le e le i aoaoa e finagalo e Tuilaepa outou i ni tulaga faapena. O le mea lea ua i ai nei pe na te, o te ata ai lava ma ou mafaufau i ai, e le o se faigamalo faamolemole. Ua i ai lava le tagata ia, afai lava ua e Minisita o Galuega Tetele, ia vaai i le mea na e ao ai lou, ae le faapea o lou Minisita i le mea na e oso fai mai e sa le tusi vaalele i lou malae vaalele. E leai, e le faapena le faiga o le tatou galuega. Leaga lea mea e avatu finagalo o le tatou vasega, ia atonu e avatu foi aoga i le au aua o la e faalogologo mai. Ioe, aua e fiu e fai mai e le faalogologo mai, o la e faalogologo mai. E faalogologo mai, ta te iloa le faalogologo mai i le palaua vale mai. Aua ana le palaua vale mai, e ta te iloa ai e, ia, o tulaga na e i ai. Afai ua mu, ia mu filemu. Ia aua te mu na e oso mai le palaua vale mai, e iloa ai na te faalogologo mai. Ia, a tatanoa, o mafaufauga na se i fai atu la le matou vasega. Ia, Faamaluaii, o le suega o sona lanu e fia lelei i le atunuu, ia oka se tau faavalea ma le ola fiapoto o ia ituaiga o ia ituaiga faigamalo o tulai mai i le foe talofa ai ia Samoa ma ni ma latou tagata o Pulasi Mauala Pilisito le fua fesili atu ia Atanoa po o le notice lea na saini e le AOM lockdown mai le 12 422 e oo atu i le 8522 a o lea ua tatala. Ia, o pei o, pei o mea na lea tatou te vaai atu i nei. A, pogisa mea uma, pogisa mea uma i le malamalama. Aso vale fala vaau, malo ai nuu, e sao ai Barry, tau fasi e le tinā i totonu o le lotu i le faalogotā, ae a uma ifo i fafo alu faatau le lava le lana tama. Ia, le loli a lana tama, ia, tinā, se ua ova le, le, le tou le faamaoni. Ia, pei o le tulaga lena i ai o le faitioga lena o lo o faapena ona fesoasoani mai le vasega. A, Baby Fredden, e, ka igoigoa a o le solo, ioe. Ia, o, o tulaga finale tatou te talatalanoa ai, ae tatalii oo atu i tatou mataupu ia e faataatia fia avatu atu fesili. O mafaufauga na e maua, a. Fai mai Angela Masoe, muamua ka le aufai a mulimuli faagoi. I, ia, fai a Angela faagoi e pea ma fa. O e lava e ka o fai, ia o e ka pea le aufai, a o e faagoi, faagoi pea. A. E. Ia, o le tulaga lena a Tatanoa. Ua fia nei la le aofai o tatou ua aafia? 6246 lea, pe se lau fai lau Ia, 6200, ia, 6246 lea na avatu. I. Nei a tatou. A lea e faalogologo atu, o lea ua alu tatou i le level lona lua, po o le lockdown 2, ia, ae po o le lanu moli, ia, po o le lanu moli, ia, a lea e tatou te iloa lelei o lo o faasolosolo i luga numera o tagata, aemaise le tagata maliliu. O le a se tilotilo lau Afioga i lea tulaga? E a foi, o le tulaga lena foi lele, e pei o le tulaga lava lena lea na ou mafaufau lemu lava i ai. A, i le tulaga foi lea, i le upu lea, tatou ola ma le Koviti. A, ua ua vaai lava i le tulaga foi lele, lea ua agai. A, a mafua la le ia i tou saunoaga lea na amata mai i le 12 i le po anapo. A, lea ua ua lea tala ia pisinisi foi lea mai le 6 i le 2. A, lea sa i ai i le 2 vaiaso lea na se i mavae atu nei. Ia o le aso, ia lea e amata ai ia pisinisi i le 6 i le taeao i le 8 i le afiafi. A, ia, o lea sa i ai le tulaga foi lele, e sa 30, 30, a, ona tua atu sa leai se faatasiga i falesa. A, Ia, o le level 2 la lea sa i ai i le 2 vaiaso na se i mavae atu nei, sa 30. A, lea la ua oo mai i le 2 vaiaso lenei, ia, lea ua agai i luga i le 50, pe a faapea la o le lotu, pe a, ae a faapea o le, o le, o mafutaga foi ia e fai i fafo, ia, e 100 tagata. A, ia, a foi o, o, o a foi o lea ua, ua tatala le femalagaaiga a vaa, tatala le feoaiga a taavale laiti, a tatala taelega i Aso Sa mai le 12 i le, i le a foi i le 8 i le afiafi. A, o, o a foi o, o tulaga uma na lea ua, lea ua tatala nei, ae o le level 2 lea tatou te i ai, a lea ua, ua aveese nisi sa sa i ai, a, po ua faaumiumi atu ia nisi o sa sa i ai. E pei la o le tulaga lena lea e te nofonofo lelei lava ma e tilotilo i ai. Ia e moni, o lea e agai i luga ia le toatele o tagata ua aafia i le faamai, a o lea lava e alu lava foi lele le tulaga lea, lea ua tatala, ua tatala ai ia le tatou ia le tatou atunuu. A lea ua maua i le level 2, a la e fai mai e tatala atu. Lona uiga la lea ua tatou iloa lelei lava, ia o lea ua alu tatou i le vaega foi lea, tatou mei loa e nonofo faatasi ma le Koviti. A o le popolega tele lava lea ia, ia, ia au lava ia i lou lava manatu, o le popolega tele lava foi lele, o le a, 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 o le a faaopoopolia pea ia le tulaga lea o a foi o, o tagata e maua, a, tagata e maua i le Koviti mai lea aso i lea aso. Ia, aua lea e pei ona saunoa ia le Afioga ia Leausa, le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, a, e masalo faatoa peak lava le pe ua oo ai i le i lona ooooga, masalo faatoa peak po o le 2 i le 3 vaiaso amata mai ananafi. A, ia o lea la tatou te iloa, o lea e le i oo ina peak lea foi le faamai, ia a lea ua tatou agai loa i le mai sasa o le o le a foi o le Koviti level 2, ia a o lea lava ua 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 tele mea ia ua tatala. Tele mea ia ua tatala, ua tatala foi faleaiga, ua tatala foi ia ia le faatauina o le pia ma tulaga uma faapena. A, tatala le feoaiga. Ia, o mea uma lava na lea ua tatala i le taimi lenei. Pau lava le, le vaega lea e taofia i le taimi lenei, na o i latou foi ia o lo o aooga. A, pau lava lena o le taofiga lea e i ai na o latou o lo o agai i aoga, ia, ae o lo o faa encourage ina pea ia le vaega lea o le fai o aoga foi lele i le Zoom, a, fai aoga i le, i le a foi i le, i le, i le a foi le Zoom. Ia, e pei o, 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 o nai suiga lena lea ua aumai i le aso ananafi, tumau pea i le level 2, lona lua le lanu moli. Ia, ae a foi, ae tele nisi vaega foi ia ua tatala. Ua tatala foi galuega a le Malo, lea na amata nei galuega a le Malo i le 9 i le taeao, ia ae manava i le 5 i le afiafi. Ia, tasi lena vaega lea ua, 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 ua tatala i le, i le a foi i le aso. Ia, e, e a foi, o le pau lava lea o le mea lea e alu i ai le manatu, ia ona ou talofa i nai o tatou tuaa matutua, aua e pei lava na o i latou a lea ua tauamoina nei ia le, ia le mamafa o a foi o le faamai lenei. 13 lea ua maliliu, a, 13 lea ua maliliu, ia a o le toatele a, amata atu lava mai le middle age o le 50 ma ona tupu, 56, ia a o le tagata matua ua 90, a, ia ua 13 lea ua i ai, pe o le, a, pe o le a, aua lea na sau, pei ona manino lava saunoaga ai foi a, a Leausa, e masalo pe toe 2 i le 3 vaiaso peak lea foi ia le, ia le pepesi o le faamai lea i ai. A, ia na ou alofa ai laia i nai, nai o tatou tamā ma tinā matutua foi e ova atu ma le 56 tausaga, ia i le tulaga o le latou soifua maloloina. Ia a o lo o aumai pea ia le tuualalo malosi a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, a le i faia le tui, agai e fai lou tui. A, agai e, e a foi e fai lou tui. Manaia ai ia le finagalo foi lea na faaalia e le, e le Peresetene foi lele o le asosi foi lea lau tausi soifua a le atunuu, i lea na avatu ai le tatou talafou foi, i sona manatu, tatau ona toe lockdown atoa lava le atunuu, 3 i le 4 aso, ae agai uma le aufaigaluega tausi soifua ma fomai, e o e faasoosoopolia mai le atunuu aoao, ina ia fai uma ia foi ia tui puipui. Aua e leai lava se isi alofaga, na pau lava lea o le tulaga e vave ona na foia ai le faafitauli. Ia, o le tulaga foi lele, a fai loa lou tui, ia, ua tatau ona maua sina puipuiga, ia, mo oe, ia, aua le faamai lenei. Ia, aua e pei lava ona maua atu, ia, e i ai nisi ua, e i ai nisi ua maliliu, a foi, e le i faia lava o latou tui, e le i faia lava o latou tui. Ia, e leai lava foi la ma se eseesega ma le finauga lea e i ai, lea sa i ai i le taimi foi lele o le misela, taimi o le misela, i le tele o tui o alo ma fanau na maliliu, e le i faia, e le i faia. O ai la e pau i ai le vaega lena? E pau lava la i le matua, e pau lava i le matua i le lē tausisia o a foi o tuutuuga ia e avatu e fomai, o le piliota lea e tatau ai ona fai le tui puipui o lau tama, ae le i faia. E le foi la se eseese tulai mai o le faamai lenei o le Covid, lea lava o lo o pesepese pea ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lea e faagasolo pea ia le faiga o a foi o tui puipui o le Covid. Ua tatau i le ona o atu e fai o latou tui. Ia, pei lava la ona ou taua, lea sa saunoa ia Solialii, Solialii Papalii, le Peresetene o le asosi foi lea tausi soifua a le tatou atunuu. Ua tatau ona toe fai se isi a tatou lockdown, ae o uma le aufaigaluega e faasoosoo lelei mai Samoa, Upolu, Savaii, ia Manono ma Apolima, ia i tagata ia fai uma tui o tagata, ia ina ia malupuipuia ai le tatou atunuu. E moi lava la ua maliliu foi nisi ona a i ai isi ua maliliu, ua uma ona fai o latou tui. Ua uma ona fai o latou tui a ua maliliu. Ia, e tatou te le o iloa tonu le vaega lena. Ia, peiseai o le tulaga lava lena o lo o tau sisi lava i ai le Matagaluega. O le tulaga lea, fai lou tui puipui, fai ou tui puipui e lua ma fai lau booster. O le mea lena lea e mano e a foi e mano e moomia. 92% o tagata o le tatou atunuu ua uma tui e lua ma le booster. 87% ua uma le tui e tasi. O lona uiga, tele lava la le avanoa o le vaega lena lea i lalo o le 80%, ia e le i faia o latou tui. O lona uiga, ia e tatau ona faataunuu fai o latou tui, ia ma seia alofa ai i le mamalu o le atunuu. E pei o le tulaga lena Toleafoa e pei ona tau faamalamalamaina foi i lenei taeao. Malo le saunoa lau Afioga i le Ataata Tisa. Ia, o lea e matau atu foi i tulaga ua i ai ia le tatou Malo. Fai mai ia Pharaoh, ga ua amata foi ina tatao le pomo a le Malo faleie, aua le sisigafua ae na ae noa ai ma se alolofa, pei se loka i lalo agipusi. Ia, ae na ou vaai i luga i le upega tafailagi lau Afioga i le Ataata Tisa, i se faitioga foi a se tasi foi aiga i si o latou tama matua, sa faapea na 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 na, na fai atu ia lana test e la e Koviti, Koviti. E le i leva lava na uma na fai le test ae maliu loa ma le tama, maliu loa ma si tama. Ia, ae aumai ia le pepa a le fomai, e le i e tau mai ai, e le i maliu i se Koviti. E maliu foi lea ae ae le o taua mai ua maliu Koviti. A lea na uma ona fai le test. Ia, e faanoanoa ai foi lava la ia sina aiga i o le tulaga la lea i lau Afioga Ataata Tisa, o lea ou te faalogo atu na e 13 mai ia tagata ua maliliu. A o lau au lava ia matau atu i lipoti foi ia nai fomai ia ua moa atu ma le 13 ia, a o le faalavelave, e le mafai ona aumai se faamaoniga foi ia lau Afioga i le Ataata. Ona ou manatua ai lea o le saunoaga a le Taitai Sili o Tuilaepa le Aso Sa, e tatau lava ona lipoti mai pea i aso uma tulaga ua oo i ai le faamai, ia ma aumai le saoga, le amiotonu, a, aumai le amiotonu po ua fia ua maliliu, ia e ui i lea, ia, e pule lava le faigamalo ia lea ua i ai nei. Mea foi faafetai ai foi i ia aiga, ia a ua le faailoa mai e fomai, ia o latou i luga o upega tafailagi e aumai ai a latou lipoti lau Afioga i le Ataatatanoa. Toleafoa? I, ia, lea tatou te talanoa i le mataupu lea, fai mai ia, saunoa mai ia pe fetalai mai foi Lofipo i luga o Siamoa pe lua. O Minisita na Toleafoa, e sao ai lau faamalosi i lenei taeao, e sese le Matagaluega na e te faavalevalea i ai. O le tulaga la lena lea e i ai nei ia tulaga nei, e sese le mea lea e faavalevalea ai isi a tatou Minisita i galuega a isi Minisita. A talanoa, e ua tupu soo le mea lea o le aia mai o le isi Minisita i le galuega a le isi Minisita, ae nofonofo le Tamaitai Palemia, o ia e tatau ona aia aua o ia e pule. O ia o le faauluuluga o le Kapeneta. Ia pe foliga mai e pei o le Kapeneta le Malo, Malo tatou lea nei o le Malo a le FAST, aua e le tutusa uma Kapeneta. Pei o le Kapeneta lea i le taimi lenei a talatalanoa, ia e pule lava le tama i le loomatua ia, a faalogo atu lava e tau i ai sona silafia i lea mea, ia oso atu, a, ia oso atu. Ia, o lea ua vaai le atunuu i ituaiga faigamalo e tatau ona tatou tilotilo i ai. O lea foi e sauni le faiga palota a talatalanoa. Ia, o lea ua tatou tilotilo uma i ai, ia, tilotilo totoa ai loa i ai i le tulaga lea, aua e pau lava lea o le auala e mafai ai ona foia le faafitauli lea, o le aveese. E tatau ona aveese. Ioe. Sao ai loa lea o le mafatua, loomatua foi lea. Wes! Fai mai le finagalo o Toleafoa Esera. I. Talofa Toleafoa. Sa mamalu lava i le taimi o le HRPP tapu mo le Aso Sa i le mo le Aso Sa i le lē tatalaina o faleoloa ma pisinisi, ae faanoanoa lava le mafaufau pe a faalogologo pe a faalogologo atu ua talai pisinisi ma taelega i Aso Sa. Mea foi lena na tupu ai le faalavelave lea sa tulai mai i le itumalo o le Palemia ona o inugapia a tupulaga sa fai i le Aso Sa. Se i toe tuualalo atu i le Malo, se i toe liuliu le tofa ma tagai ane i le tagai ane i ia futia. E i se tasi o talanoa tele saunoa mai, e i se tasi o tinā, tinā i luga o le matou vasega. Ia, faatoa vaai atu lava lea i le tinā lea, ae oso mai, oso mai, oso sese mai le taimi o lea e talanoaina mataupu. Ia, e le i tele lava se pito na alu sao lava i le vaaloa. Ioe, e le maimaua le taimi e tatou te faasoa ai ma tagata e le i ai se latou agaga finale appreciate po o se agaga fiafia e faatalatalanoa ni mataupu. Pei a le fia faalogologo i se mataupu, ia ona pei lea ua te i, ia o le, ia na sau lava e le i, e le i atoa se nai sekone alu sao lava i le vaaloa. A, ia, na e silafia e tinā na, ae vaai atu loa ua e le toe maua le tatou polokalame, ia na ua e tietie i le vaaloa i lenei taeao. E faapena le matavasega a talatalanoa, e tatau ona faaaloalo. A talanoa o lea e talanoa, o lea e faalogologo le mamalu o le atunuu, fia faalogologo foi. A ua e le fia faalogologo, ku, a, a malolo gugu, a. Malolo gugu. Ae lou taumafaiga le taumafai e disturb ai fua le, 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 le polokalame o le mamalu o le atunuu lea i ai. Ia, o le mea lena e maua, la e le gugu loa, ae alu sao lava i le vaaloa. Ia, lea la ua ausia tina i le vaaloa, tofa, tofa, tofa. Fai mai ia lua Visesio, ua tatau loa ona faamumu le le moli i lanu meamata. Moli i lanu meamata, ae faaaoga le le faapepe le faa, le faamai pei le saoasaoa o le FAST. Pei o le, o le tulaga na a talanoa, a, o ia mafaufauga uma ma mea nei, ua matua leai lava se tapasa i le taimi lenei. Leai se tapasa, le maua se tonu lelei, leaga lea e sao lava fesili o le matou vasega, le maua se tonu lelei. E uma ona fai le tonu, e fai sasa ae e toe faalogo toe sau foi le isi tonu i luga i. Loga pei e foliga mai, e le o mautonu le tatou faigamalo i le taimi lenei. O le manaia ia o le faatulagaga lena, fai se mea se tasi, fai se mea se tasi, fai se mea e lelei mo le atunuu atoa. Aua le faia se mea e lelei mo isi ae le lelei mo isi. Fai se faiga e malilie ai le, manaia lea ae le fono le, le vaiaso lea. Fai se faiga. Ou te taliaina le fautuaga lea na aumai e le fina le, le, le faalapotopotoga lea a tausimai. E tatau ona fai se faiga. Taofia uma ae faasolo ia tui. A uma loa tui, ia ona tatou vaavaai lea po o le a le isi mea e fai. Ia a uma atu loa ua tatou loto loa e, ia, ia tatala faalelei. Ioe, aua o lea e tatala e lelei mo isi, ae le lelei mo isi. Ia, e lelei mo, mo isi, a, e lelei mo tagata o la e i ai tupe, ae le lelei mo tagata e leai ni tupe. O le mea lena ta te fai atu i ai, o lea lava o le a uma lava lenei Koviti, e le i sau lava se meaalofa mo tagata lautele. Ioe, faapea foi ita a sii i luga le 10% lea e naunau ai le Minisita lea, atonu e maua ai se saofaga mo, a, mo tagata lautele, e matua gau'aako lava. O lea lava le a uma lava, seivagana lava le, le, e atonu e aumai e le Susuga ia Leatinuu, ia, lona uiga o se taeao manaia tele lena ua aumai ai se mafaufauga o le Afioga foi i le Minisita ia Leatinuu. Ia tatou tapuai, pei ua lua ai i Minisita ou te fiafia ai, o le Minisita lea o fina lea o le Falemai, ia, ia Valasi, ia ma le Minisita lea, a taunuu lena faamoemoe atalanoa, oh, ko se manaia, e tasi lava fai atu o le atunuu, o le a tui uma tatou, e omai uma lava. A, aisea? La ua maua le fiafia, maua le talitonuga, e loa o le, o le alofa lea e sau i. E a le, a le i ai le mea faapena, ia, e so mai le ausoe, e alu, e alu ai i ina. Ma e faaoge e le Atua i mafaufauga. E faaoge e le Atua tatou i mafaufauga talanoa. O ai na iloa o lea ua tatou i luga o le oge o mafaufauga, le oge o le faatal, le faatofalaiga i le taimi lenei, ua oge. E ese le oge i taumafa a talanoa, ese le oge i mafaufauga, ae ese foi le oge i faatinoga. O le mea lenei, oge i mafaufauga, oge i le faatinoga, a, ia lea la oo atu e oge i le taumafataga, a, faaletino. O oge ia, e le o iloa e tatou e oge i mafaufauga. Po o le a le tele o tupe, ae e oge loa i mafaufauga, le aoga atoa le mea uma. O le faigamalo lea e tupu mai nei, pei e foliga o la e ma'i i mafaufauga, a, e ese le Koviti lea e maua ai tagata, ae ese le Koviti o mafaufauga lea e i nei, fetotoai. E fai lava le pule a le tagata, e fia pule. Sau lea fai lana tonu i luga o le tonu i luga o le isi pule. Ia, a faapea o le tonu lena lea i le tatou Koviti lea e fai mai le vasega o lea e le i uma atu le isi sa a o lea ua oso mai foi le isi sa i totonu, e faapena uma le mea lea e maua i totonu i le taimi lenei. Ou te le ma e faamatala, ou te le kea foi e faamatala, e tatau lava ona faamatala. Lea tatou e fai, ua oge i mafaufauga, ua oge i tonu. A, ua ai na oo mai le fono a le Palemene se i tau maua ai ni mafaufauga e fau ai le faafitauli o lo o tupu. O le faafitauli lea e tupu mai totonu o le atunuu nei, o lo o ua alu i luga numera o tagata maliliu, a o lo o faapena ona tala le tatou sa ma tatala le tatou sa, ae leai se mafaufau. A lea e aumai i i le ofisa lea po le po le faauluuluga lea o le au tausimai, a lea e aumai e latou o latou e malamalama i mea ia e tutupu, o latou o lo o i ai le tomai, taofi ae fai se faiga. Ia, o uma. Ma lena faiga lea na fai e le Afioga i le Afioga le Taitai Sili Tuilaepa, e a, avatu le $50 lea, ia ae fai lou ID. Ioe. Ia, e a, avatu lou $100 lea i le tagata ae tui. Fai lou tui. Ioe. E se tui foi nale le sipuni, tui foi nale le talanoa atu leaga le a oso mai foi le tui o le sipuni. O lea la te fai atu a talanoa, a fai se faiga faapena, aumai le tupe lea fai mai Leatinuu, lea fai mai si Minisita lea Leatinuu fai mai, ia aumai e se i tau fai ai se fua. E le mafai ona le talisapaia mai e Taitai Sili Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP e pasi. Ona aumai loa lea tai 100 o le tagata, ia ona fai loa lea o le tui mo aso e fa, po o le a lava, uma loa tilotilo loa lea o le afioga lea o le Palemia ma ana Minisita, oh, lea la ua uma ona tui uma tagata. Ia, o lea la la tatala loa le tatou sa. Ia, o le a le mea? E mumusu ai mai ni tupe tagata, ae talatala mai faafiafia isi ae le fiafia isi. E fai fai fufuta ifo le finale le le fiafia o tagata. Le mea lena, tou te fiu e tou te faaleaga ia Toleafoa, e tautala atu pea i le mea lea e tasi a te tanoa, fai le mea sao, fai le mea lelei mo tagata uma. Lea e tautala mai le faavae, le suafa o le HRPP, o le aiatatau a tagata e maua uma e latou ni tufatufaga pe a tufa se seleni, ae le fai pe tufa i isi, ae le tufa i isi. Tufa tutusa, ia ona fai tutusa foi lea o le tatou Malo. Pei o le tulaga lena a talanoa e faauma atu ai lau talanoa i nei mea o Koviti. Ia, malo Toleafoa. Ia, na ona ou faaopoopo atu lava i le vaega lea. Lea ua e saunoa tonu lava i le mea lea na saunoa i ai Leatinuu. Mea na saunoa i ai Leatinuu. Ou te lagona pau na o se auala e a foi e faatofutofusia lelei uma ai le tatou atunuu. O se tufaga faapena e alu i luga o le fuainumera lea, 200,000 ia tagatanuu o le Malo lenei o Samoa. A, aua a tatou talanoa foi lele i le NPF, ia na o se vaega. A, na o se vaega pe a ma le, pe a ma le 90 ma ona tupu afe ia tagata foi e a foi e fai o latou saofaga i le NPF. A maua mai foi la latou faamanuiaga, ia na o latou lava. A, na o e mo alu i totonu o aiga. A, aua e leai lava se tagata o NPF a maua mai le tupe na alu lava lea na o ia faaaoga. A, e faaaoga i lona tua, e faaaoga i lana fanau, faaaoga i ona matua. A, a o le tupe lea lea e a foi e pei ona talanoaina pea i lea aso ma lea aso lau Afioga Toleafoa, o le seleni foi lele e faasafua uma mai mo tagatanuu o le tatou atunuu. A faapea lava e 200,000 tagatanuu o le tatou atunuu, ia, faasafua foi ia le tupe 200,000 o tagatanuu o le tatou atunuu. A, lea la na fai atu ai se faamatalaga, lea tatou te manaomia le a foi le, pe a ma le, ma le, pe a ma le $100, lona uiga e tatau ona alu ai le $20 miliona tala. A, o se tupe la faapea e tatau ona faaagaaga e le NPF, oi e le, e le vaega lea o taui mo faalavelave faafuasei. Aua e mautinoa lava, o latou foi e i ai ituaiga seleni lena. A o lea foi o lo o alu atu le saofaga a tagata faigaluega uma lava o Samoa, na e alu i ai le latou 1% mai o latou totogi, ia e ave e a foi e fafaga ai ia le, ia le a foi ia le, ia le taui mo faalavelave faafuasei. Ma ia i latou foi ia le, e afford foi e latou pe gafataulimaina e latou ia ituaiga seleni faapena. A, e pei o le mea lena lea ou te fia faaopoopo ai i lau saunoaga lena Toleafoa. O le fesili lea na amata foi mai ai le vaega lenei o le tatou talanoaga, e moni ai, aua lea sa, o le, o le pepa lea na saini mai e le Afioga i Le Ao o le Malo, a, faatoa faagata i le aso 3 foi o, o ai foi o, o Me, a, lea, lea na, na uma na fai le tatou, tatou lockdown le level 2, a, i le lua vaiaso talu ai, ia, pe nai aso loa ae sau ai loa ma le faasilasilaga lena mai le Afioga i Le Ao o le Malo, toe faaauauina ia sasa na mo le isi lua vaiaso. Lona uiga la, lea ua tatou i ai i le lua vaiaso lena, e uma ai foi la ma le, ma le piliota lea na aumai a le, mai Le Ao o le Malo. Ia, o le, o le, o le tulaga lena pei lea ua, ua i ai. Aua o le tulaga Le Ao o le Malo, ia o se faasilasilaga faalauaitele, a, ia, ae e, e a foi ia au a ia, e more traction atu le a foi le, le, le fai o le faasalalauga pei ona faasalalau e le, e le Tamaitai Palemia, a, e, e a foi, e sa tatau foi ona, i, i, i lou lava ia lagona, ia, o lea la e, e a foi ua, o le, o le mea la lea ua tupu nei, a, ua ese le tau o le faasalalauga a le Malo e uma i le aso, a, e uma i le aso 19, ia, ae sau le faasalalauga mai le Ao o le Malo e uma i le aso 3. A, ia pei la o lona uiga, ua le, e pei e le o talafeagai, a, pei e le o talafeagai. Pe e i ai foi le tulaga faamamasania foi o le, o le, o le Afioga i le Ao o le Malo ma lana faaaliga, ia ma le faaaliga lea a le a foi a le, a le Faigamalo lea ua toe faaauau ai, e sau ai la ma nisi tuutuuga fou, a, nisi tuutuuga fou, aua sa faapea lava ita ia, a level 2, level 2, tuutuuga o le level 2, tuutuuga o le level 2. Ia, lea na i ai tuutuuga o le level 2 lea na tatou sau ai mo le lua vaiaso talu ai. A lea ua oo mai foi i le aso ananafi, a, o lea la fai mai lea tatou te level 2, a ua tele la mea ua tupu, A, tele mea ua sui. A, ia, na tatou le iloa ai foi lea. So la faafefea la le le a foi le faasilasilaga lea mai le Ao o le Malo lea faauma faatasi i le aso 3 o le masina o Me. A, e pei o nai tulaga na foi lele o lo o fesiligia ai, aua sa i ai lava le manatu foi lele, e a foi a maea ia na talanoa le Palemene ma le ma le Palemia, agai loa i le Ao o le Malo se i saini atu lava le tatou pepa lea faamolemole o tatou aiaiga nei la i ai le tatou a le tulaga faapena e au ia e tatau ona faagasolo faapena a a ia le ia le ia le ia le mataupu. Ia peitai ane e le o lena. E faamalulu atu la i le sui la lea sa fesili mai i le vaega lena, faatoa faamaea lava ia le faasalalauga mai le Ao o le Malo i le aso 3 o ai foi o Me. Lea foi e uma ai le faasalalauga lea na fai mai e le Palemia i le aso ananafi, o le aso 3 foi o Me. Ia, pei o tau faamalamalamaga lena i le mataupu lea lau Afioga Toleafoa ma ANU i lenei taeao. Ae aua la a talanoa sau tonu o le mea lea e masani lava ona fai ai ia pe a matou talatalanoa. E te iloa loa e te iloa loa foi lele e le oo se mea, ia tatou faatali ia le aso 3 o Me. Po o ai po o ai lava e fai sana saunoaga, po o le a lava, ae faalogo atu le tagata e le manao i le tulaga lea, a, fai mai, ia, na, ia tatou faatali ia le aso 3 o Me. Ia, lea sau tonu ai lava le, le, le fika lea, o le aso 3 o Me. O le, e pei o le mea lea ua, foi lea ua, ua foi lea ua faanoanoa ai foi pe pe tau le fia faalogo foi nisi i le talanoa i le mataupu foi lea. O le mea e fai ai lau faamatalaga, po o le a le fesili lea, aua o le fesili lea, o le oge o mafaufauga, o le oge o mafaufauga, o le oge o mafaufauga. O le mea lena lea e tulai mai ai tatou i le taimi lenei, ua oge tatou i mafaufauga, ua oge i auala mo le, mo le agai i luma. A lea e a foi e, e lea e foi lea lea ua taunuu mai le malaga a le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, o lo o i ai le tofa i ina. I totonu la o le Palemene lea ou te talatalanoa i ai, ua oge i mafaufauga. Fai mai, o le a Toleafoa le mea e te finau ai pea ma e finau ai pea e tufa tupe a tagata foi nale, lea e te vaai mai e leai se tupe o le atunuu o i ai, ua leai ni tupe o lea e tau, tau faasoasoa le, a. O le, o le tasi lava le tali, le mafaufau straight away e sau ai, o ai na matua le faamai? O ai na matua le faamai? Le mafuaaga lena lea e fai atu ai, tufa la ni tupe a le tagata. Aua la le fiafia e avatu le faamai, le iloa po o ai na avatua le faamai. Fai se ai, fai se mea e malie ai loto tagata e fai ai lava mea ia lea e manao ai ia foi lale ia, ia tausimai. Taofi ae fai se tuiga. Fai se tuiga foi lale e tasi se faiga, tui mai tagata ia e totoe. Ia, ona a lea, a lea ua tufa mai le tai $100 a le tagata e ola ai mo aso ia. Ioe, le uiga tonu lava lena e mafua ai ona fai atu pea le Maota Samoa viiga o le Atua e tufa, aua o le tau la mea uma, o ai na matua le faamai? O ai na matua le faamai? O le tali, le iloa. Aisea? Aisea ua le iloa ai? O le faatamala o latou o lo o faamaumaua po o fea mea na sao ai le faamai. E tatau lava ona i ai le tagata na matua le faamai. Le, le masalosalo tatou i lipoti. Lipoti lea ua saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, aumai lipoti i aso uma, aumai lipoti e fuafua i ai. Mea na tau o le tofamamao, fuafua i ai le tonu. O a la na mea e aumai lipoti ua tea le taimi e fuafua ai le tonu? Ia lea ua tatou fetaui nei i le aso 3 o Me. Lea la e fai atu lau, lau tala lea, tufa tupe, ave seleni a nai tagata, ia mea foi lele, afai ua mamai tagata, tatau ona i ai si tamai combo laitiiti foi lele, e avatu e le Malo. Ae $100. Lea talosia ia taunuu, Leatinuu, malo lava le tofamamao. Pei lava lena o Leatinuu lea e maua mafaufauga. Ia a o le toatele, ia ou te le fai atu. Ia, pei o le tala lena a Talatalanoa, ou te vaai atu lea ua afa nei le itula e 8 a matou. Ia, ou te iloa foi ua fiafia foi Toleafoa o le a maua se taimi e inu ai se piti alu ai faigaluega. Na ou alu ananafi ou te le i inu ti ananafi a Talatalanoa, ia ona o le tatou polokalame na uma toe 10 minute e le 9. Ioe. Ia, ua lelei. Ia lelei. Ia, o le faafetai lava Toleafoa, ia lelei, momoli atu foi le faamalo ma le faafetai i lau Afioga Toleafoa, aemaise foi lau Susuga Enuú ma le Susuga ia Maiki mo le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ou te lagona, ia, ua nofo foi ia Satuiamaa i le tatou atunuu. Ia mataupu sa faatalatalanoaina i lenei foi taeao, ia o nisi lava foi o mataupu o lo o tulai mai pea i totonu o le tatou atunuu, ia i lea aso ma foi ma lea aso. Ia, ae o le talitonuga maualuga, ia o taeao foi le isi aso. Tatou faamoemoe i le ma le agalelei o le Atua, ia ona tatou toe feiloai loa lea ma tatou talanoa ai foi. Ia aua lava ia le agaiga i luma o le tatou atunuu e pei ona e pei ona tatou faamemelo i ai i lo outou papaaao mai foi i na atunuu. Ia foi matou o lo o matou tapuai atu ai i le tatou atunuu i Samoa nei. O le matou tatalo ia alofagia e le Atua ia le soifua foi o tatou matua matutua, o fea lava se tafa o lenei lalolagi o lo o e faafofoga mai ai, ia ma e maua mai le tatou faasalalauga. Ia, ae le gata foi lea o Samoa nei, ia matou te faamanuia atu foi i fuafuaga o lenei aso. Le au tusitusi a le tatou polokalame ma le au faafofoga, ia faapena ona faamanuia pea le Atua ia i fuafuaga tatou te feagai ai ia i lenei foi aso. Faapena foi lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeanuu, ia faapena ona faamanuia pea le Atua ia i fuafuaga faia o lenei aso. Mo tatou o lo o mafai ona faafofoga i le tatou polokalame i Samoa nei, ia matou te avatu foi ia le tulaga o le o faamanuiaga, ia faapena ona fuafua lelei ia lenei aso, ia maua lenei aso i le agaga lelei ma le agaalofa o le Atua, ia maua foi ia le tulaga o le puipuiga ma le saogalemu, ia e le gata o le tatou atunuu i Samoa nei, ia e faapena foi outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. Faamagalo foi se leo o le auauna i lenei taeao, e i ai se upu le toe talafeagai foi ma lau faafogafoga mai, ia lafo i le nuu le aiga. Ia, ae o le tatou polokalame lena mai Samoa nei i lenei foi taeao, ia alofagia e le Atua le faamoemoe o le tatou atunuu, ia e tatou toe fetapai foi ia i le aso a taeao, ia maua lo outou soifua ma lo outou ola, ia aemaise foi ia matou i Samoa nei, ia tatou toe feiloai ai foi i le aso a taeao, ia ae faasoifua ia ma ia manuia ia lenei aso i fuafuaga uma a le tatou atunuu. Faasoifua ia. Faafetai tele Atanoa, faafetai foi mo faamanuiaga. Ia, matou te faamanuia atu foi i le uma le agaga faafetai, agaga fiafia, agaga mitamita, ia ona o le tatou fesootaiga i aso faisoo. Manuia foi lenei aso i au fuafuaga fai le Atanoa, ia o lea foi ua faatofa atu le mamalu o le tatou polokalame mo lau afioga, tatou toe feiloai i le aso a taeao, ae faasoifua ia mo lenei taimi. Faasoifua ia. Ia, ona le tatou polokalame na ma le afioga i le Ataata Noa Tisa, o au ou te faaluaina ia le saunoaga a Joshua Leao, matua leai lava se ava, matua leai lava se ava o tagata i le poloaiga a le Ao Mamalu o si o tatou Malo, talofa e ia Samoa ma ona mamalu. Ia, e sao lelei lava ou te faaluaina le finagalo o sui lea, e te o lagona foi na mai lava i le amataga lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, na lafo lava e le Afioga foi i le Palemia o lo o ua i ai nei le saunoaga lea e le ina ua uma le foi lea le saunoaga foi a le poloaiga a le Ao Mamalu o le Malo, ia ae fesiligia e le media ae faapea lana saunoaga, ou te le fia faalogo i na saunoaga faavalevalea. O i ina lava Toleafoa na amata mai ai ona ou le fia lagolagoina lea ituaiga o tina faapea. Sa i ai ia lona tuaa i le sa sa i ai lona tuaa i tofiga foi o le ekalesia o le atunuu, sa matua faaaloalo tagata uma, faaaloalo le mamalu o le atunuu i le tuaa o Fiame. Ia ae peitai ane lana saunoaga lea na ou ma ou maitauna, na ou faanoanoa ai lava, talofa e, i lea foi taitai, lea foi taitai o le Malo po o le Ao o le Malo, e le se tagata e saana saunoa, o se tagata e filemu, e agamalu, e loto maualalo i ona uiga faaalia, ia ae peitai ane, ia o eseesega lava, ia ma saana soona lalafo ai lava faamatalaga e le talafeagai mo lea foi taitai. Ia o a fa pe ana faapea o lona tuaa lea na e saunoa atu i ai tagata e le fia faalogo nisi i ni saunoaga faavalevalea. Ia ae ui i lea, ia, na lava ua outou silasila Samoa, tatou faia ia le mea la e fai mai le vaega la. Faamasino mai outou Samoa. Ia, o lau au na ia tala faaluaina ai le saunoaga a Joshua, ou te le fia manao foi au ia i le tulaga lea, ae Toleafoa, ia avatu ia lea avanoa e te faatofa atu ai foi i le tou au tusitusi, ia ona ou faamaeaina foi lea o tatou polokalame i lenei aso. Ia, mo'i lelei, ia, ou te manatu foi pei ona e saunoa ai Nu'u i le tulaga lena, ia o lena lava lea na lusi mai ai lou, lou, lau fina le, lau foi tilotilo ma tulimatai, ia, e lagona lava, ia, te manatu o le fua e te lulu e toe seleseleina. Ioe. Ia, o faaupuga foi ia sa lafo i ai pei ona e saunoa i ai, ia, e se i silasila la oe i faaupuga o le atunuu o lo o lafo i ai le Tamaitai Palemia. Le mea lena e tatau ai ona tatou tilotilo, aua foi e mafua mai lava i mea la lea, e lalafo ai la ia faaupuga faapena foi lea le Ao o le Malo o Samoa, a, ia la foi tatou tilotilo o ia o le Tamaitai Palemia, ia la foi e molimau lava luga o tele o upega tafailagi, ia o lo o faapena foi ona fai ai foi e tagata sauniga. Mea lena ou te le te le amamaia ia, ou te iloa o le fua e te lulu e toe selesele. Ia, o lea lava ua atagia mai i le taimi lenei i le latou mea foi sa fai foi e le faigamalo o au tulai mai ia le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa ma auala uma ia, sa tatou molimauina lava ia tuiga faaleaga sa fai. O le a la mea lea ua tupu mai nei? Ia lea ua taunuu mai foi latou i totonu o le Malo, ia ua vaai la le lou atu foi le atunuu e finale a, e avatu faitioga. Aua foi leaga e le o se, e le o se faigamalo na fu, na fuafuaina i luga o le galulue faatasi, ia po o na fuafua mai luga o le faaleleia o se mea. O le faigamalo na fuafuaina lava latou i le faamaualuluga ma te o atu loa i totonu, sui mea ia, fai mea ia mo le, a, le a la ua tupu mai? E omai i totonu ma fetoai ma le Koviti. Ia e le iloa e tatou lena mea. O le tulaga lena o lo o i ai le tatou finei. Ia e fai mai ia Cecilia Brown, Toleafoa, o au, ou te matuai talitonu lava, a, faitau le Luka e 21, o le fuaiupu e 10 seia oo 11, o lena loa tau mai o le a uma le lalolagi. Cecilia, ua e malo foi le tatou polokalame nei uma, la ua alu nei Toleafoa e te alu faigaluega, ma ave lau Tusi Paia mo lau aku, ke kilokilo i le Luka, a, ia e fuafua ai foi se mafaufauga mo le tatou aso a taeao. Faafetai tele le faatasi mai, ia matua, ia aemaise foi le tatou au tusitusi, ia faamalulu le tele se taimi o Toleafoa e lau atu ai outou finagalo. Ia alo faamaualuluga e talatalanoa ia outou ma faaali outou finagalo, ia alo faapena ona tatou i luga o le tatou live, ia o le agaga maualuga i le tatou au tusitusi, malo lava le faatasi mai, silafia e le Atua le tagata ma lana, ia lona faasoa foi e mai luga, ia le aumai foi e le au vaega ia, e suesue mai ai ni manatu foi na le, atonu o i outou tusitusiga ma outou finagalo o lo o faamauina, o le a maua ai ni mafaufauga, aua o le taimi lenei, ese lava le oge i taumafataga, ese lava le oge i mafaufauga. O le oge i mafaufauga, ia lea ua tatou iloa, ua taualuga i le aso 3 o Me, ia ma le Luka e 21, o lona fuaiupu e 10 ma le 11, ia tatou o e faitau, le la foi Toleafoa ia e faitau. Faafetai lava Nu'u mo lou avanoa. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu. Ia, o lea e faapea mai ia lua Visesio, ua tutusa lelei le faigamalo a le FAST ma le faigamalo a Farao. Tuā faapogisaina lava latou mafaufau i mea lelei ma le amiotonu. Ia, fai. Ia, ae lisi o Farao sa sa agalelei ia a sa agalelei ia ia Iosefa ma ma le Liti Ae ia faapea tua atu mai ai le ia nuu o le Atua. ia ia Venise, faigamalo o folafolaga ae leai ma se ma se taunuu. Ia, viia le Atua i lenei itula ua tatou o le siui o le tatou faamoemoe. Moe. Ia, Lili, a, Liliana, ia, malo, faafetai, lea faatoa ou vaai atu ae ua uma le tatou polokalame. Tualima, Pope, Ia, faafetai manuia faatasi mai. tele le, manuia tele ia, ia, faafetai tele mo latou o tusitusi mai luga o api o foliga, tai foi i le tou tusi faaaloalo, ia ma i latou foi o e na pei e fia kama'a mai, ia e faigofie lava ona ou tago atu aveese ma le tatou live, ia ae faafetai ia te outou le onosai i ia foi ituaiga o tagata, ia ae le mamalu o le atunuu, manuia ia le galuega fai, tiute fai, tiute ma faiva o lenei aso, totonu o falefaigaluega i latou o lo o galulue ai, o e o lo o faasauni atu, aemaise foi le sifi o le po, manuia tele outou faiva. Tapuaiga a tama ma tina i laoa ma maota, manuia le tapuaiga i le aosinasina, maua pea le loto fiafia e puupuu ai le aso, ia aemaise foi nai fanau tuaga, ia o le kama o ulo koko alaisa, ia e kasi lava le ulo koko alaisa, ia ae uma le aso, ia onosai foi tatou matua i le pisapisaoa ma le faalogo o tamaiti, lea foi vaiaso toe ae aoaoga, ia tou malolo foi lava lea ma finau le moe. Ae mo lenei taimi Samoa, ia afai foi ua i ai se pati ua sala, ia sala ia i vala e pei o lea tala, faamoemoe i lau tofa faatupu ma le faatamalii, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tatou feiloai ia taeao i le tatou malu taeao, ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.